Nos ta bin bo dilanti i alabá bo nòmber santu ku hopi amor i en fervor. Huntu nos ta buig bo dilanti i duna bo referensia, rekonosé bo komo Rei. Bo ta Rei den universo, Kreador di tera i shelu. No tin ningun manera bo, no tin ningun pa igualá. Ta p'esei nos ta adorá bo, ku kurason yen di amor, ku kurason yen di amor. Ata nos aki komo un pueblo bo dilanti, mi Dios, pa duna bo e gloria ku bo so ta meresé, mi Dios. Huntu nos ta bini bo dilanti i alsa nos mannan na bo i entrega nos kurason. Huntu. Nos ta canta alabanza y adora den bo presencia pa bo gloria y honor. Bo ta Rey di universo, Creador di tera y shelu. No tin ningun manera bo, no tin ningun pa iguala. Ta p'esei mi sta adorá bo, un kurason yen di amor, un kurason yen di amor. Bo t'e Rei di universo, Kreador di tera i shelu. No tin ningun manera bo, no tin ningun pa igualá. Ta p'esei nos ta adorá bo, un kurason yen di amor, un kurason yen di amor. Parke Alameda pa loke ta trata e anochi di Orashon pa Kòrsou ta keda organisá pues pa Life Changers Foundation. Un bia mas tur kos bon pa loke ta trata e djaweps anochi akinan ku normalmente ta un anochi ku tin aki den sentro di siudat Punda Vibes. Anto den kuadro di henter ambiente di Punda Vibes i nan eigenlijk of mei mei den Punda Vibes yorinan e organisashon di Life Changing Foundation a disidí yorinan pa organisá un anochi di orashon pa Kòrsou. E no ta bai ta simplemente orashon, e ta bai ta kombiná ku kanto ku un kantidat di artista tambe ku lo bai ta presentando, artistanan lokal ku lo bai ta presentando tambe durante di e anochi akinan di orashon pa Kòrsou. Awor mi ta kere kisas ta bon pa nos laga bo skucha di e organisadó mes ku ta Whitney Martha pakiko a yega eigenlijk na e inisiativa pa organisá un anochi di orashon pa Kòrsou. Oracion pa asina nos por pidi Dios pa duna nos sabiduria. Bon, nos ta sinta ku Whitney pa loke ta trata un evento sumamente bunita ku ta bai tin próximamente. Kòrsou mester di orashon. Awor dikon bo ta pensa ku Kòrsou mester di orashon? Pa kuminsá. Pa kuminsá, bon tardi, òf bon dia, bon nochi. Pensa ku yo a abo ta haña gana i chèns pa wak boso kos ku ta online ta. Sí, online ta, sí, sí, sí. Ok, Dikon? Boso ta yega un momentu ku lo natural lo no por yuda bo kompletá lokual ku bo ta haciendo. Kende kiko nos ta papiando di dje? Gobièrnu ta probando tur su manera pa asina e por guia e pais. Nos a pruba riba nos mes, nos a bin ku medidanan, nos a yuda kompanianan. Nos a hasi diferente kos pa wak ku nos por yuda, pero nos a mira ku tur e kosnan ku nos ta hasiendo no a yuda tòg. Anto yo riba ta mira ku e sobrenatural mester yuda. Anto ta p'esei nos tin ku hasi orashon pa asina nos por pidi Dios pa duna nos sabiduria pa yuda nos den gobernashon, den tur e kos ku mester den nos pais. Bon eigenlijk ja di mes mi tambe ta bibando na Kòrsou mi tambe ta mira kon difisil situashon ta anto mi a kuminsá ku un kantika traha un kantika ku yama ban hasi orashon anto mi ta kere p'e tabata algu positivo motivante pasobra hopi bia ta fásil pa bo traha algu ku ta papia hopi di doló òf osa kon pero mi ta kere un kos positivo. Anto yo rei, ora mi tabata ta grabando e kantika aki, Dios tabata bisa mi, Hasi orashon pa Kòrsou. Kende hasi un evento pa orashon pa Kòrsou. Anto yo rei dje nan, mi di, pero kon mi ta bai hasi sin rekurso, sin nada, bo sa kon? E di ku mi hasi orashon pa Kòrsou. Anto yo rei, m'a bai den mi grupo ku ta Life Changes Foundation. Anto E nan nan nos nan duna aprobacion pa e proyecto aki anto ata nos awe cu nos proyecto di base oracion pa Corsou. Kiko esaki ta nifiká Renan? Ke men di ta un ta un aktividat e ta bai tin kantamentu, ta bai tin orashon so, ta bai tin na unda ta bai tuma lugá, kon e kos ta presis? Ok, normalmente ora bo bisa base orashon pa Kòrsou, bèrdat hende ta bisa nos ta bai hasi orashon fe ora kos kuminsá te ora e kaba. Pero nos no a mira den e sistema ei. Lokual ku nos ta bai hasi ta ku nos a invitá diferente mandatario anto ku lo bin papia, pero nan lo no bin papia kos politikamente òf algu. Nan ta bin papia lokual ku nos a duna nos duna nan instrukshon ta pa papia kiko nan ta mira ku mester wòrdu kambiá na Kòrsou pa asina un kambio por bini, ya. Asina tambe nos hasi ku diferente pastor katóliko, adventista, pentekostal ku hende no tin kuenta ku ta di un Distinshon. No, no, no. Ok. Anto yo kiko nos a hasi yori nan tambe lo bin papia kiko nan ta mira spiritualmente yori ku hende pastornan ki nan ta mira spiritualmente ku mester wòrdu kambiá pa asina por bin un kambio na Kòrsou. Ku hende yori bo ta haña e mandatarionan i e pastornan ku lo bin papia. Anto na final nan lo hasi orashon i meimei di dje lo tin kantantenan ku lo kanta ku tin te make ku e topiko. Ke nos tin Lisela Thomas, nos tin Livia, señora Livia Frans. Asina no mi por keda menshoná. Ok, ok. Ke men di tin un kantidat di artista yorinan ku no dado momento ta bai ta presentando. Korekto. Ke men di djaweps anochi. Djaweps anochi. Dia shete di juni na Wilhelminaplein Yorina. Anto tur hende por bin gewoon e ta gratis. Tur hende por bin e ta gewoon gratis, ke men no punta mes pa hende paga pasobra ta un kos di pueblo e ta. Kende no tin ni kolor ni rasa, tur hende ku ta biba na Kòrsou e kos aki ta p'e pasobra nos a bai hasi orashon pa Kòrsou i abo tambe ta parti di Kòrsou. Just like every child needs to find a place Guide us with your grace Give us faith so we'll be saved Usa nuestro andar Gracia al caminar Fe para poder llegar. Eh, eh, eh. Ay, ay, ay. Que Dios me lo bendiga, paisa. Ay. M'a lanta awe ku un deseo Pa deseá bo lo mehor Di mira bo bai dilanti. Dentro parte di bo vida, mira bo prospera, mira bo prospera. Malanta wego un deseo, pa desear lo mehor. Di mira bo bai dilanti, dentro parte di bo vida, mira bo prospera. Mi ta pidi Dios duna bo bida y salud na abundancia y llena bo cu su paz. Su bendicion riba bo yiunan, bo trabou y bo finanza, cu semper lo tin pan den cas. Hende fiel rondó di bo, pa carga bo den e bon y tambe den e tempo malo. Pa e amor di bo bida, cu lo valorisa bo. Mi ta pidi Dios bendiciona bo. Ay, ay, ay. Mi ta pidi Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo, ruman. M'a lanta awe cu un deseo, pa desea bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti, den tur parti di bo bida, mira bo prospera, mira bo prospera. M'a lanta awe cu un deseo, pa desea bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti, den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Mi ta pidi Dios duna bo bida y salud na abundancia y llena bo cu su paz. Llena, llena su bendicion riba bo yiunan, bo trabou y bo finanza, cu semper lo tin pan den cas. Hende fiel rondó di bo, pa carga bo den e bon y tambe den e tempo malo. Pa e amor di bo bida, cu lo valorisa bo. Mi ta pidi Dios bendiciona bo. Ay, ay, ay. Mi ta pidi Dios bendiciona bo. Cu semper lo tin pan den cas. Mi ta pidi Dios bendiciona. Ay, unda cu bo bay lo bo prospera. Mi ta pidi Dios bendiciona. Duna bo sabiduria y conocimento. Mi ta pidi Dios bendiciona. Su amor ta surpasa tur Mi ta pidi Dios bendiciona. El que llena bo cu su paz. Mi ta pidi Dios bendiciona. Ay, di mira bo bay dilanti. Mi ta pidi Dios bendiciona. Cu semper lo tin pan den cas. Mi ta pidi Dios bendiciona. Su amor ta surpasa tur Mi ta pidi Dios bendiciona. Mi ta pidi, mi ta pidi, mi ta pidi Dios bendiciona. Mi ta pidi, mi ta pidi, mi ta pidi. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. Bon. I worship you. Nos ta den centro di ciudad pendiente pa comienzo di e programa cu ta bay tin awenochi. Entre otro ta bay tin presentacion di un cantidad di artista cu lo ta presentando durante di e anochi aki. Entre otro tambe tin presentacion di Whitney Marta, mi ta mira tambe cu tin algun mandatario cu ta invita. Mescos tambe ta bay tin presentacion di Proscuneo. Mi ta mira tambe Lisella Thomas. Mi ta mira mescos tambe. Esaki ta esan cu ta bay ta presentando den forma di a mi ame solista que men cada un ta presenta un cancion y na final e idea ta rinan cu tur diferente Cantantenan cu a participa riba e obra musical titula Corsou Mester di Oracion, anto riba nan lo bay ta presentando tambe pa loke ta conclusion di anochi kinan riba Parke Alameda. Nos ta bibu via di Morgan Online, ya nos a tuma nota caba di preparacionnan cu ta tumando luga di e Maestro di ceremonia wenochi cu lo ta Natalie Isenia. E ta bay ta e maestro di ceremonia cu awenochi lo ta esun cu lo coordina e programa un poco. Ya nos ta na cuarto pasa di siete caba nos ta pendiente pa nos haya e prome Parti oficial cu cantamento di himno etc. Cu lo mester tuma lugar un djis aki rato. Bo mes por tuma nota cu poco poco pero sigur Parke Alameda ta yenando tambe pa loke ta e publico cu asisti avenochi aki na Parke Alameda pa dje forminan nos haña e Programa ku ta Ban hasi orashon pa Kòrsou. Mientras tantu. Nos ta pendiente ke tu bai. Ora di problema, na rudia nos tin cu bay, nos mester siña cu un pueblo cu ta ora huntu lo mara huntu. Un pueblo cu ta ora huntu lo keda huntu. Nos ta un pueblo cu asina tantu potencial. Oh, nos ta traha duru, buscando adelanto. Hunto nos por logra, si pone diferencia un banda. Sí, pa busca solucion, na rudia nos tin cu Nos tin cu siña cu un pueblo cu ta ora huntu lo mara huntu. Un pueblo cu ta ora huntu lo keda huntu. Haci oracion, oracion, oracion. Haci oracion, Haci oracion, oracion, oracion. Ora nos Haci oracion, uni, nos lo keda uno. oracion. Haci oracion. Haci oracion, haci oracion, oracion, Ferviente. bisa den Hosea 4, 6, Mi pueblo lo peresé pa falta di konosementu. A yega momentu ku e pueblo ki mester lanta. Nos mester lanta. Nos ta un pueblo skohí i apartá. Nos ta e kabes i no e rabo. Bin spiritu bin. Bonochi, bonochi. Nos ta rekonosé presensia di señor Gilbert Duran i tambe señor Marilyn, señora Marilyn Alcala Malvaley, kende tambe ta huntu ku nos awe nochi na nòmber di Fundashon Life Changers. Nos ta yama un i tur bon bini na e promé anochi di orashon Ban hasi orashon pa Kòrsou. Awenochi ta bai ta un nochi grandi, awenochi ta bai ta un anochi yen di orashon, kanto i tambe palabranan di enkurashamentu, homenahe, hopi mas orando pa nos dushi Kòrsou. Nos tur sa ku Kòrsou ta pasando den diferente retonan, diferente situashonnan den nos ekonomia, edukashon, empleo, famia, finansas, hustisia i hopi mas. I pa e motibu aki, Life Changers Foundation a disidí pa organisá e anochi aki pa pueblo di Kòrsou bini i sklama na Dios den orashon pa un kambio. Sklama na Dios den orashon pa direkshon. Sklama na Dios den orashon pa nos pais. P'esei nos ke yama bo di kurason bon bini i danki pa boso presensia awenochi pa huntu nos por ora pa nos dushi Kòrsou. Nos ke invitá un di tur pa por fabor nos por a lanta para pa asina nos por a kanta nos himno di Kòrsou kual lo wòrdu interpretá pa Soncha. Bonochi bonochi mi ta pidi tur hende kita pechi y pa nos duna honor na nos himno y bandera. Lanta nos bos ban canta grandeza di Corsou. Kòrsou nos ta stima bo ariba tur nashon. tin. Masha danki na Soncho p'e manera bunita ku el a interpretá nos himno di Kòrsou. E momentunan aki nos kier a pidi pa subi esenario señor Whitney. Nos kier a pidi disculpa tambe pa e lusnan ta trahando riba nan, pa asina nos por tin lus aki riba nan tambe. Pues nos disculpa y nos ta pidi naturalmente bo comprension pa esaki. Señor Whitney. Pueblo di Kòrsou, bon nochi. Dushi no, boso no ta mira pero ami si ta mira bosnan. Henter semana nos a ta sende. Nos a hasi tur check, nos ta awe e check bon. Mi ta Mi ta bai bai kuminsá, kuminsá, pasobra pasobra mi mi gusta gusta papia papia hopi, hopi, pero pero mas mas kipe, kipe, ya ya mi mi ta ta papia papia demasiado. demasiado. Mi Mi ta ta bai bai lesa lesa un un teksto teksto ku ku ta ta di di Nehemías. Skucha Skucha ku ku atenshon, atenshon, pasobra bo tambe ta parti di dje. E ta E ta bisa bisa asina, asina, E E palabra. palabranan di Nehemías, yu hòmber di Hakalías, awor a sosodé ku den luna di Kesiu, den den e ta 20 aña, miéntras ku mi tabata na sitadel Susa, e nòmbernan bo mester anota di Kòrsou, Hanani, un di mi rumannan hòmbernan, i algun hòmber di Juda a bin i mi a puntra nan pa e hudiunan ku a skapa i ku e sobrebibu e koutiverionan i pa Jerusalèm. I na i nan a bisa mi, E restante añanan den e provinsia ku e sobrebibi òf sobrebibiente di mes e koutiverio ta den gran aflikshon i reproche, i e muraya di Jerusalèm ta basha abou i su porta ta kima ku kandela. Awor Awor sosodé sosodé ku ku ora ora mi mi a a tende tende e e palabranan palabranan aki, aki, mi a mi a kai kai sinta sinta i a i a yora, yora, i a i a tene tene rou rou pa pa hopi hopi dia. dia. I mi Mi tabata tabata yuna yuna i i hasi hasi orashon orashon dilanti dilanti e e Dios Dios di di shelu. shelu. I I mi mi a a bisa, bisa, Mi Mi ta ta roga roga bo, bo, o o Señor, Señor, Dios Dios di di shelu, shelu, e Dios grandi, temibel, kende ta perseverá e aliansa i miserikordia pa esnan ku ta stim'é i ta warda su mandamentunan. Laga bo orea ta atento awor i bo wowonan habrí Skucha e orashon di bo sirbidó, ku mi ta hasi bo dilanti awor, di anochi pa yunan di Kòrsou, nan konfesando e pikánan di e yunan di Kòrsou, ku nos a hasi kontra bo, ami e kas di mi tata ku a peka. Nos a aktua na un manera masha korupto kontra bo i no a warda e mandamentunan ni e statutonan, ni e ordennan ku bo a ordená bo sirbidó, laga nos pone den e kaso di Moises. Kòrda e palabra ku boso a ordená boso sirbidó Moises, bisando, Si boso ta infiel, lo mi plama boso entre e pueblonan. Ma, ma si boso bolbe serka mi, primeramente si bolbe serka Hesus, mi ta warda mi, i warda su mandamentunan i kumpli ku nan, anke esnan di boso ku a wòrdu plamá tabata keda na e parti mas alehá di sielunan, lo mi rekohé nan for di Añanan i hiba nan na e lugá kaminda mi a skohe pa mi nòmber permanesé. Mi ta spera esei ta Kòrsou. I nan ta bo sirbidónan i bo pueblo ku bo a redimí pa medio di bo gran poder i pa medio di bo man fuerte. O Señor, mi ta roga bo, laga bo orea ta atento na e orashon di bo sirbidó i na e orashon di bo sirbidónan, kende nan delisia ta pa tin Kuater, temor di bo un, nòmber. dos, I tres, hasi bo kuater. sirbidó eksitoso awe, Ok, i laga e haña kompashon nos ta serka bezig te serka check e algo hòmber ku e aki. zonido I ku nos awor ta ami risibiendo tabata aki. e kopero di rei. Pa dje forma nos Ta kesa haña dis un e pida mas, zonido pa un tiki boso mas por mihó. komand'é unda nos a bai. I a sosodé ku den luna di Nisan, den e Paso di pa 20 straño ki aña ta di zona rei, den laat aki of bon den laat. ora tabatin Awor biña ki su nan dilanti, mi diripiente a kore e biña i a duna rei esaki. I te awor aki nunka mi no tabata Laga nos tristu wak den su presensia. zonido ta manera bai bin. P'esei Ya rei ku ta a bisa koriente mi, ta siendo el a ku bisa hopi, pero di Nehemia, tur manera den e kaso ki por ta ami mes, òf abi mes, leu leu i nan mi ta kere ku Pakiko bo kara ta nos ta tristu? hañando un señal Anke di ku si. bo no ta malu? Pero esaki. Esaki no ta nada otro sino Laga nos tristesa di check wak. kurason. Si. E ora ei mi a haña masha miedu, i mi mi a bisa rei ku rei biba pa semper. Pakiko mi kara lo no ta tristu ora ku e stat, e lugá di e tumbanan di mi tatanan, ta keda desolá i su portanan a wòrdu destruí pa kandela? E ora ei e ora ei e rei a bisa mi, Kiko ta bo petishon? Kemende kiko ta mi petishon awe? Asina mi a hasi orashon na e Dios di shelu, i mi a bisa rei, Si ta agradá rei, i si bo sirbidó haña grasia bo dilanti, manda mi Kòrsou òf manda mi Willemstad, kaminda e fòrtinan ta akinan, na e stat di e tumbanan di mi tatanan pa mi rekonstruí. I e ora ei e rei bisa mi ku e reina sintá bandi dje kuantu tempu Bo biahe ta bai dura, i ki dia bo ta bolbe? Asina a agradá e rei, i el a manda mi, i a duna mi un tempu definitivo. I mi a bisa rei, Si ta agradá rei, duna mi kartanan pa e gobernadornan di e provinsianan na e otro banda di riu Eufras, kende tur bario di Kòrsou, pa nan laga mi pasa te ora mi yega n'e kasnan di Kòrsou. Aki nan sirbi yuda, pero ami ta interpret'é otro. I I un un karta karta pa pa Asaf a wòrdu e wardadó di e mondi será di rei, pa e duna mi palu pa traha balki pa portanan i e di e forti ku ta keda banda di e tèmpel, pa e muraya di stat i pa kas kaminda mi ta bai, i i rei duna mi nan, pasobra e bon man di mi Dios tabata riba mi. Lokal ku mi ke a ilustrá ku e historia aki, ku ta tin un hòmber tambe den Beibel ku tabatin doló pasobra su stat, su pueblo tabata ta, laga nos bisa, destruí. Den nos kaso por ta nos tur nos gebounan, tur nos murayanan t'ei, pero nos ta papiando spiritualmente, emocionalmente, nos finansa, nos sistema di gobernashon, nos sistema di liderazgo spiritualmente. Unda nos ta awe? Unda nos ta awe? I ta p'esei ami a organisá huntu ku nos tim, huntu ku bosnan e anochi aki. Pasobra si bosnan sigui resa e historia, el a bai den e statnan, el a bai den e pueblonan pa asina e por a yuda rekonstruí e pueblo bèk. I awe nochi nos a invitá diferente persona ku tin parti den e rekonstruimentu aki di nos pueblo. Kemende ami lo no bai papia hopi, pero mi a dispone un fundeshi pa esunnan ku ta bin tras di mi. Mi ke gradisí bosnan pa bosnan atenshon i na promé lugá pa bosnan presensia i disfrutá di anochi i laga nos Kada un komprementé nos mes pa nos por bin rekonstruí nos pais, nos dushi Kòrsou. Esei ta palabranan di Whitney Martha. Nos ke yama dilanti nos parlamentario tambe, señor Gilbert Doran. P'e bin trese su parti, risibié ku un fuerte aplauso. Presentenan tur bonochi. Mi kier hasi uso tambe di oportunidat pa yama un bon bini na nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Marilyn Alcalá Walley. Mi ta sinti mi sumamente honrá di a keda aserká pa por hiba algun palabra awenochi pa bosnan. E motibu pa kua m'a keda aserká pa hiba algun palabra awe ta e motibu ku m'a bin di enteramente un otro área. Manera nos tur sa, m'a bin den e área di arte, kultura, farándula, esei ta mi kuna. E awor ya pa mas ku un aña kaba mi ta parlamentario pa e frakshon di Movementu Futuro Kòrsou. Durante esun aña aki mi tabata tin oportunidat di konosé i studia diferente ángulo di problemátika riba nos pais. I pa ami mes mi a realisá ku awor mi sa e historia di ámbos banda. Promé mi bira parlamentario mi tabata mira e problemanan komo un simpel suidadano. I awor mi ta mir'é tambe komo un parlamentario. Kaminda mi tambe, konhuntamente ku demas mandatarionan, mester pone kabes huntu pa logra salba i guia e pais aki n'e direkshon ku nos tur ke mir'é ta. Pero m'a bin diskubrí un kos. Despues di analisá Kòrsou su problemátiko di ámbos banda, esaki ta un base pa nos krea un mihó Kòrsou, òf mihó bisá, drecha Kòrsou ku ta sinta den tres kambio chikí ku segun nos, nos kuminsá implementá pa nos mes komo komunidat i nos traha duru pa logr'é, nos por yega kaminda nos tur ta deseá. So mi sa ku nos tur akinan presente sin mas stima Kòrsou i ke mira Kòrsou bèk manera nos tur a lanta hañ'é. Tres aspektonan ku ta klabu pa mehorá Kòrsou ta, norma i balor, tur dia nos boka ta yen di e palabranan aki ka bai realmente pèrdí, rèspèt, i krea konsenshi. Nos norma i balornan a bai pèrdí. Hopi kas ta lantando sin norma i balor, sin balor, sin rèspèt, sin un di e tipo di kosnan ku ántes ta nan tabata dominá. Nos tur a lanta kaminda nos mayornan ta siña nos norma i balor ku tabata e puntonan mas haltu den nos edukashon. Rèspèt ta e yabi pa mayoria problema. Ku nos kuminsá na respetá otro komo persona, komo paisano, komo mama, komo tata, komo ruman. Nos kuminsá respetá otro tambe pa lokual nan ta i tambe e propiedatnan di hende, nos ta hopi serki kas. Meskos ku nos norma i balornan a wòrdu alsá bèk manera ántes, esei ta un deseo mi ta kere ku nos tur tin. Esei ke men ku rèspèt tambe ta subi di unu pa otro. Nos suidadanonan konsekuentemente lo ta mas uní i mas patriótiko pa loke ta norma, balor, rèspèt i sintimentu pa su pais. Asina ki nos ta, of mihó bisa, asina ki nos lo krea konsenshi bèk den nos komunidat i lo yuda hopi pa tur e otro problemanan ku tin ku ta den nos man i ku nos komo suidadano mes tin ku solushoná. No ta tur be nos tin ku hisa tur problema tira den man di gobièrnu. Esei a bira un palabra fásil awor pa nos usa, ta gobièrnu su falta. El a bira manera un disco rayá. Man ta tur problema ta den man di gobierno. Tin hopi problema ku ta sintá den nos ku ta suidadanonan di Kòrsou su man. P'esei for di fondo di mi kurason mi kier a pidi bosnan awe, bosnan tur ku ta ei presente awe, pa ban kuminsá traha riba realmente e Kòrsou ku nos deseá, pues riba nos futuro. Ban kuminsá ser mas patriótiko òf ban ta mas patriótiko. Ban enfoká riba positivismo. Ban kuminsá gaba otro un tiki. Kuminsá halsa loke ta di nos. Stòp di kue tur kos ku bin djafó, halsa nan i trapa loke ta di nos. Manera nos kultura, nos futuro i nos talentonan. Ban traha huntu den armonia. Klaro ku si nos no ta di akuerdo ku otro, nos tin mag di bisa otro. Paso nos un nanse òf nos no ta huntu pa ta yakeneker tampoko. Nos tin mag di tin diferensha di opinion, pero esei ke men ku nos mester ta enemigu di otro. Ban saka un man duna otro un man. Ban apoyá nos mes hendenan. Nos deportistanan ku ke logra saka kara en bèrdat ban apoyá nan. Ban apoyá nan nos den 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 tur nos totalidat, tantu riba e tereno gubernamental i tambe nos pueblo den su totalidat. Ban bria ku loke ta di nos. Anto si nos ta kinan, si nos ke kuminsá realmente salba e pais aki, Nos tur sa kon tin ku hasié. Paso tur dia nos boka ta yen di tur e palabranan ku mi a kabi menshoná aki, pero simplemente nos tin ku kuminsá praktik'é. E futuro ku nos ke logra pa un mihó Kòrsou ta den nos mes man. Nos tin ku kuminsá awe. No mañan ni otro mañan. Anto lógicamente ku e palabra di Dios ku mester kompañá nos tur dia for ora nos lanta te ora nos drumi, esei lo yuda hasi nos aun mas mihó hende. Te aki mi ta keda. Masha danki. Nos ke gradisí parlamentario señor Gilbert Doran pa e palabranan dirigí na nos presente. Na e momentonan ki mi kier a invitá pa bini ariba esenario Fael Clifford kende ta bai entoná un kansion pa nos awanochi. Bon nochi, bon nochi. Lord, if I find favor in your sight, Lord, please hear my heart's cry. I'm desperately waiting to be where you are. I cross the hottest desert and travel near or far for your glory. I will do anything just to see you, to behold you as my king. For your glory, I will do anything just to see you, to behold you as my king. Lord, if I find favor. Lord, please, Lord, please, hear my heart's cry. I'm desperately waiting to be where you are. Oh, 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 oh. And travel near or far for your glory. I will do anything just to see you, God, to behold you as my King. For your glory, I will do anything, Lord, just to see your face, God. Just to touch your hand, Jesus. To behold you as my King. I wanna be where you are. I gotta be where you are. I wanna be where you are. I gotta be where you are. I just wanna be where you are. I wanna be where you are, Lord. I gotta be where you are. I just wanna be, God. I wanna be where you are. I gotta be where you are, Lord. I wanna be, wanna be where you are. I gotta be where you are, Jesus. I just wanna be where you are. I gotta be where you are. I really wanna be, Lord. I just wanna be, I just wanna be where you are. Oh, for your glory, I will do anything just to see you, to behold you as my King. I wanna be where you are. I gotta be where you are. Hallelujah. Dushi pa nos ta den e presencia di Dios, hunto den union. Danki pa tur cu a tuma un actitud di fe y a yega aki na parke pa hunto nos ta den e presencia di Señor Cristo Jesus. Nos kier a yama dilanti na e momento aki nos Minister di Educacion, Ciencia, Cultura, Deporte, Señora Marilyn Alcalá Walley. Ok, bon nochi na tur esnan presente. Pa mi ta un honor grandi pa mi ta para akinan hunto ku bosan. Permití mi yama un danki di kurason na Life Changers. Mi ta kere ku ta un momento hopi speshal, ta un momento hopi bunita ku bosan a skohe pa nos para un ratu ketu pa hasi orashon pa Kòrsou. Pasobra e anochi di informashon aki pa Kòrsou ta un anochi hopi importante. Kisas no nos tur ta akinan presente, pero sí den spiritu. Anto esei ta e kos di mas bunita ku tin. Mi ta kere e momento ku nos ta disidí ku nos ta tene un anochi di orashon pa Kòrsou ta pasobra nos tur ta sinti ku tin algu ta pasando, ku nos ta tur ta sinti ku mester bin kambio, ku nos tur ta sinti ku tin un Señor mas grandi ku nos tur ku por yuda nos, ku por sostené nos den esaki. Kòrsou ta pasando momentonan hopi difísil. Pero Kòrsou ta pasando momentonan difísil pasobra tin laga nos bisa desaroyonan ku tin di haber ku falta di kresementu ekonómiko. Kòrsou tin momentonan difísil pa motibu ku nos ta haña ku den e Kòrsou bunita ku nos tin aki Kaminda mayoria ta hasi bon, tin ku tambe konsientemente ta hasi malu. Tin ku konsientemente ta pone traba. Tin ku konsientemente ta destruí. Tin konsientemente ta lanta falsu testimonio. Tin ku konsientemente ta purba kibra otro. Shonnan, laga nos ta fuerte i laga nos keda den orashon pa tur esnan ku ta destruí. Laga nos purba tene nan man pa nos yuda nan lanta i konosé Dios, konosé fe, konosé mihó. Pasobra te asta den tempu difísil, den tempu di turbulensia, nos mester keda kalmu, keda ku fe i wak ku nos ta konstruí pais. Laga nos wak un ratu kon nos ta awendia. Nos ta pasa un hende ta traha su trabou djanochi, un bewaker, nos ta pasa batié mal batí, tir'é den mondi, sigui bai. Unda nos konsensha keda? Unda nos norma i nos balornan a keda? Unda rèspèt a keda pa e hende ku ta traha pa e por gana su pan di tur dia? Anto hopi bia nos ta tira e palabra riba pobresa. Sí, pobresa, pero no pobresa di material, pobresa mental, pobresa spiritual. Anto ta p'esei un anochi asinakinan ta un anochi hopi importante. Life changers, life changing. Nos mester invertí hopi mas den lokual nos ta yama e kambio di mentalidat, e kambio spiritual. Pasobra gran mayoria akinan na Kòrsou nos ta kree, nos ta kere, nos ta kreyente, nos tin fe, pero tin un grupo chikitu ku tin hopi mester di dje. Ta p'esei mi ke pidi tur hende awenochi, laga nos lanta para un ratu. Ban lanta para un ratu pa nos hasi un orashon pa henter komunidat di Kòrsou. Laga nos hasi un orashon pa tur esnan ku tin mester di dje i vooral laga nos ku sa kon mester ta mihó i ami sigur komo Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, laga nos ekstendé e man pa nos yuda nan. Pasobra, laga nos ta sinsero, nos normanan nos ta degenerando. I si nos ku sa mas mion no yuda e otronan i si nos ku sa mihó keda ketu, nos tur ta sigui degenerá. I komo minister Mi por hasi hopi. So nos ta den un funshon ku nos por hasi hopi. Pero un minister no por kambia un rumbo. E minister mester di kada un di bosan ku ta presente, kada un di bosan ku sa mas mihó, kada un di bosan ku tin norma i balor i ku ke yuda generá i regenerá nos komunidat pa nos ban un ratu den orashon. Den e orashon ku mi ta bai hasi akinan, mi ke pidi Whitney pa bin un ratu ku mi, mi ke pidi Vladimir pa bin un ratu huntu ku mi, mi ke pidi Pastor Bakhuis pa bini un ratu huntu ku mi. Bini un ratu pa nos ban fortifiká i pa nos ban hasi un orashon chikitu konhuntamente, no komo solista, pero komo un body. Pero mi ta sinti manera ta mi ta e úniko hende muhé meimei di nan. Ta p'esei mi ke pidi Shari Mauricio, ku tambe mi ta mira akinan, p'e tambe bin diranti un ratu. Natalie, mi ke pa bo tambe bin para un ratu akinanan, pasobra mi ta kere hopi den poder di grupo, poder di hasi huntu. Anto mi ke pa nos ban brasa otro, Anto pa huntu nos ban hasi e orashon di mas bunita ku Señor a duna nos i pa ku esei tambe mi ke klausurá. Mi ta mira Gibi Duran tambe bin bo por binse ku nos. Tambe laga nos bin un ratu nos brasa otro anto si bosan tambe tin hende banda di bosan ku bosan ke tene su man ku bosan ke brasa hasiele Sinti bosan liber pa huntu nos ban yuda pa edifiká e pais aki bèk. Laga nos ban. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Mi sa ku Señor ta huntu ku nos awenochi. Mi sa ku Señor ta bendishoná nos. Mi sa ku nos tur a bini pasobra nos ta preokupá i nos ke ta huntu den orashon pa un mihó Kòrsou. Laga nos huntu ban yuda konstruí e Kòrsou aki. Danki i bonochi. Danki na bosan. Y nos kier agradeci nos minister señora Marilyn Alcalá Waley pa e bunita palabranan di encurashamento na nos pueblo y tambe oracion awe nochi. Na e momentonan aki nos ta yama nos artista Susana Philipson tambe dilanti pa bin deleita nos cu un tremendo pieza y bendiciona e comunidad presente. Ricibié cu un fuerte aplauso, Susana Philipson. Bonochi. Dios bendiciona cada un di bosnan. Mi ta sinti mi sumamente honrá di ta akinan meimei di tantu yu Kòrsou. So ami mes no ta yu Kòrsou pero mi tin diesocho aña ku mi a hasi di e pais aki mi pais. I mi ta sinti mi honrá di ta meimei di bosnan awe. Anto e palabra di Dios ta bisa si dos ta di akuerdo Kiko ku nan pidi riba tera lo e wòrdu hasí den shelu. Dus nos tin e speransa i nos sa i e konfiansa ku loke nos ta pidi awe, Dios ta bai hasié den shelu. Anto mi ke pa bo bira wak un hende i bis'el sigui resa i sigui kere ku fe. Bis'el kere ku fe. Tene fe paso nos ta bai mira Kòrsou bai dilanti. Mi tin 25 aña ku mi a trapa riba e isla aki, mi a namorá di e pais mesora. Anto asina nos tin ku stima e lugá aki. Cantica aki di berdad ta un gran bendicion y e yama Sigui Reza. Bo ta cansa y desespera y bo no tin speransa mas. Ba roga hopi na Señor, ma bon ta mi resolucion. Ba lubida cu bo fe no tin di haber cu loke bo por wak. E ta surpasa tur bo comprondemento. Djei sigui kere sin niun duda, bo tin ku dobla bo rudia, lanta den fe i den orashon, kere den Dios ku a yama bo i persistí den orashon. Ni maske bo no haña bo deseo, kontesta ya ta na kaminda. I e ta ser ki yega. Sigui resa i kere i resa ku fe. Ainda Dios por provee den e desierto. Sin importa bo situacion, Dios lo cumpli loke el a priminti bo. Sigui resa. Ba lubida ku bo fe no tin di haber ku loke bo por wak. E ta surpasa tur bo komprondementu. Djis sigui kere sin niun duda. Bo tin ku dobla bo rudia, lanta den fe i den orashon. Kere den Dios ku a yama bo. I persistí den orashon. Ni maske bo no haña bo deseo, kontesta ya ta na kaminda i e ta serki yega. Sigui resa i kere i resa ku fe. Ainda Dios por proveé den e desierto. Sin importá bo situashon, Dios lo kumpli loke el a primintí bo. Ni maske bo no haña bo deseo, kontesta ya ta na kaminda i e ta serki yega. Sigui resa i kere i resa ku fe. Ainda Dios por proveé den e desierto. Sin importá bo situashon, Dios lo kumpli loke el a primintí bo. Aunke bo ta meimei di bo problema, ta tempu pa bo resa i no pa yora. Sigui resa, sigui resa, sigui resa. Awor bo tin ku kere den Señor, no tin di haber ku loke bo por wak. Sigui resa, sigui resa, sigui resa. Kòrsou sigui perseverá den orashon. E Dios ku a primintí ta fiel i hustu pa kaba e trabou ku a kuminsá. Djis tene, sigui persistí den orashon, paso Kòrsou, bo milager ta na kaminda. Sigui sper'é. Amen. Bunita kanshon, nos tin ku sigui resa i sigui perseverá den orashon, bèrdat. Nos ke yama dilanti señor Sherwin van Eijten pa asina nos hasi e parti di rekonosementu tambe. Sherwin, tremendo persona, analista tambe den nos ambiente kultural farándula aki na Kòrsou. Risibí e tambe ku un fuerte aplauso. Bon bini. Danki Darwin. Felis anochi presentenan, felis anochi GB Duran hunto cu nos Minister señor Alcala Waley. Mi kier dar na primer lugar duna señor Julius Coco un regalo y Corsou completo un regalo di parti mi yu di seis aña cu ta bay haci Salmo 23. Bon dia, bon dia. Bon nochi, bon nochi. Salmo 23, Señor ta mi wardador, mi tin falta di nada. Den kunuku di yerba bèrdè e ta pone mi sosegá. Hiba mi den awa trankil, pa mi por bai haña forsa. E ta guia mi den kaminda drechi, fiel na su nòmber. Maske mi pasa den e klovi mas skur, Mi tin miedu di nada, aba te ku bo kalor di baston ta nan ta mi amparo, bo ta drecha mesa pa mi den bista di mi enemigu. Bo ta unta un kabé ku perfume, be kayenta basha forsa. Bendishon bo ta ta kompañá mi dia di mi bida, lo mi biba den kas Señor te mi bida largu. Amen. Danki. Ma a ser invitá awenochi di parti di Whitney pa asina mi konta un historia kòrtiku di e persona ku ta bai tin homenahe na dje awenochi ku ta señor Julius Coco. Nos a lanta huntu den bario di Pietermaai, Julius a lanta den Hansenstraat, ami a lansa un tiki mas dilanti den Pietermaai Smal, aki sigui bai te na botika Juliana. Historia di Julius, mi ta kere for di su kuater aña te ku su diesdos, diestres, mi ta un e personanan ku konosé hopi mas serka despues di su mama i su papa defuntu. Na chikitu nos a kore keiru rònt den Punda ku oy en dia tin hopi kambio, hopi desaroyo. E stage aki mes tabata bira kontrali, tabata tin un buraku bo por a bai abou ora ku ta tin e elekshonnan a yega tuma lugá Prins ku Pancho Keriba, elekshon kompetensia bodybuilder. Hopi mas aktividat kultural. For di chikitu nos tur a mira, foral nos di Pietermaai a mira e e lucha, furia di Julius Kokito Koko. Dikon? Su papa ta mesun kos ku e hendenan ta mira hoy en dia, Julius Koko riba e sistema di Facebook, su protestanan, su papa a hasiele sinku dekada patras. For di añanan sesenta, setenta, ochenta su papa a hasi esei. Na 2015, pa straño ke ta, Whitney kisas bon ta sa, Julio su promé lucha ke el a bai a tuma lugá aki riba, Parke Alameda. Julius for di chikitu ta tin e pensamentu ku si bo ta huntu kuné un hende hasi bo un kos, e ta bringa pa bo. Si bo e no sa mes kiko a pasa, e ta bringa pa bo. E ta tuma guera di tur hende, anto despues e ta bai konta para kuné mes. Esei a pasa kuné for di chikí. Nos ta tin un dicho ta bisa otro, nos konosé otro ta kana ku djòki na buraku, sali Pietermaai, nos tabata ta landa, hoy en dia, bo ya awor ke nasi un beach, beton, nos ta bula nan awa, nos tabata ta landa, letterlijk drenta haf di Kòrsou landa, subi, fia, no ta bisa kue, fia, frutanan for di e venezolanonan e tempo ei, anto despues nos tabata ta bai bek. Tabata un sitio ku tambe aparentemente nos a kere na chikita di nos, San Pedro Supermarket. Nos a kere di nos, nos ta tenta fia kos bai kuné, yo laga Juan no tende mi ora aki, pero ta kosnan ku nos tabata hasi na chikí. Su papa a siña nos, foral ami, hopi di kaya ya for di e tempu ei. Tira dou, hunga tur tipi wegi plaka ku ta tin konosementu di dje, kon bo ta drent'é, kon bo ta sali, kon bo ta, por ehèmpel, bai hunga brasa brasa karta ku djibi, anto for di ora mi shòmble ya morta djibi kaba. Su papa siña nos tur e trukonan for di na chikitu. Ta p'esei mi a keda hopi kontentu ora ku Whitney a disidi ku ta hasi un homenahe na Julius, pasobra hopi hende ta mir'é awe ta protestá, pero nan no sa di unda el a bin. Su rais ta fo'i su tata. Anto ei el a kana bin ke lucha ku awe hopi di nos ta sali ganá si nos sa. Pasobra kosnan ku a pasa, si el lo keda ketu, e kosnan ei lo ta sigui pasa. Un di nan klásiko, karni putrí. Si el abri su boka, shownan te ainda nos ta kome karni putrí, te ainda tin e ta muriendo sin dòkternan sa di kiko. Ta e karni putrínan, produktonan dañá. El a sali pa nos. Haña enemigu. M'a bis'é den si mai, Awor aki sí, bo enemigunan, hopi di nan a kuminsá bira bo amigu, pasobra nan a kuminsá mira ki direkshon bo ke bai. Anto mi ta kontentu pa ku esei. Julius, bo por bini riba esenario? Pa mi ta un placer, Julius, di kurason ku a maña e oportunidat di parti Wetny pa por hasi esaki. Shownan den kòrtiku, na chikí nos ta lanta huntu, despues kuminsamentu ochenta mi a bai Hulanda, ora mi a bin bèk na 2000, sin mi tabata sa, mi ta kere sin e tambe tabata sa, e tabata laborá djis aki overkant na Vigilante su promé kantor, anto mi tabata bai seka dje bai sinta sigur un tres kuater ora kasi tur dia ora mi ta na Kòrsou, sin ta sa ke tin ku skibi kasi dies página pa dia, ke mi ta bai molesti'é. Anto a pasa 13 aña despues, na 2013, mi mes a kuminsá laborá na Vigilante den mes un página ku e tabata laborá ku ta e parti di farándula. Ora Dios pone un kos den bo kaminda, nun hende no por kita esei. Esei ta di bèrdat. Julius, Rekonosementu señor Julius Coco pa e trabou komo un aktivista pas pasífiko e ejemplar pa den e komunidat di Kòrsou, shete di yüni 2018, di parti di Life Changing Foundation ta otorgá bo e plaka aki. Na prome lugar bo nochi. Bo nochi na bo Sherwin ku Rafa Neita pa e bunita palabranan. Bo nochi ta bai na señor Marta pa por a dedica e saki na mi. Y un bo nochi ta bai na tur esnan presente akinan. En berdad manera señor Fneita a bisa ku for di chikitu eigenlijk ya kaba mi ta den e mundu di manifestacion. Hopi a konosé mi awor aki, pero for dia mi tin seis aña aki bounan ya mi tata tabata manifestá ku mi ku pankarta riba mi pechu. I nan sa bisa, un apel no ta kai leu for di e palu. I den e kaso aki mi a lanta haña mi tata vosiferando pa loke ta derechonan humano. Mi tata a tradusí e Karta Magna di Deklarashon Universal Derechonan Humano, e promé ku a ser na Kòrsou, na papiamentu. Outomátikamente ami komo su yu, su amigu despues, mester a memorisá tur e 30 artíkulonan pa loke ta trata e Karta Magna di Deklarashon Universal Derechonan Humano. Den mi trayektoria mi a sabi na risibí diferente rekonosimentu aki na Kòrsou, na Aruba, na Venezuela, pero mi tin ku bisa ku esaki ta un hopi spesial pasobra ta e promé riba e tereno ku mi a bin ta profilá riba dje pa loke ta manifestashonnan aki na Kòrsou. Dikon manifestashon? Pa motibu ku dado momentu ora mi sinti na mi kurason ku e lokual ku ta pasando no ta korekto, mi ta tuma e batuta over pa bai e guera ei. I ora mi disidí ku mi ta bai guera ku algu, mi ta bai guera te ora mi mira e resultado final. I mi tin ku yama Dios danki ku tur e manifestashonnan ku mi por a para tras di dje tabata manifestashonnan eksitoso i manera mi a wòrdu skohé pa wòrdu pa loke ta awenochi manifestashonnan pasífiko. Mi a eksperensiá diferente manifestashon ku otronan a organisá, pero den e kaso aki mi tin ku bisa mi ta yama Dios danki ku e ta pone sierto preokupashon riba mi kurason, anto ora mi sinti ku ta Dios a ponele, mi sabi ku na final e resultado ta positivo. Pa loke ta awenochi, awenochi ta un dia di orashon, un dia di orashon ku nos tin ku hasi un dia di orashon kaminda nos ta bini huntu pa ora pa e pais Kòrsou. Nos por a skucha e speechnan den kaso aki di señor Doran i di señora minister, parlamentario señor Doran, señora minister Wallé di minister di enseñansa i mester bisa ku e liña kòrá pa loke ta trata nan disertashon ta e parti di norma i balor. M'a skucha Susana kanta anto el a bisa pa nos sigui resa. Anto awe nochi ta un anochi di orashon. Anto ora bo hasi orashon, bo mester por tin fe ku ora bo ta bai pidi Dios e lokual ku bo ta bai dirigí bo mes na dje, ku Dios ta skucha. Anto ta masha simpel pa nos sabi ku Beibel ta bisa, ku Hesus ta bisa, kaminda ku tin dos òf tres reuní den su nòmber, einan e lo ta presente. Anto mira awenochi kuantu di nos a bini pa reuní den su nòmber. Den e kantika dje un ratu pasá, nan ta para ketu na e parti sigui resa, anto tin fe. A base di Beibel, hopi hende ta puntra nan mes, Kon bo ta gana fe? Anto e ta masha simpel mes. Anto si bo wak e bek den e parti di norma di balor, ta lokual ku eigenlik nos a laga bai atras ta loke eigenlik ta edifiká nos fe. Anto Beibel ta bisa den Romano dies versíkulo dieshete ku fe ta bini via di skucha i skucha e Palabra di Dios. Den buki di Hebreo, versíkulo seis, kapítulo seis, versíkulo diesun e ta bisa, Sin fe ta imposibel pa bo agradá Dios. Den buki di Santiago dos, versíkulo diesshete ta bisa, Fe sin obra ta morto. Anto automáticamente ora ku nos komo pais ta bai dediká nos, ta bai dirigí nos mes na Dios, nos tin ku sabi e promesanan ku ta pará den Beibel, kaminda ku dado momento nos tin ku claim Dios riba e promesanan ei. Anto tin un par di promesa ku komo nashon nos por claim Dios na nan. Por ehèmpel den Joshua unu versíkulo nuebe e ta bisa, Pa nos no deskurashá, pa nos no tin miedu. E ta bisa nos esnan pa nos ser balente. Komo pais, nos tin ku ser balente, pasobra en bèrdat, komo pais awor aki nos ta pasando den momentunan difísil. Pero e Palabra di Dios ta bisa bon kla den Joshua unu versíkulo nuebe, pa nos ser balente komo pais, pa nos no tene miedu, pa nos respondé na Señor, anto Señor ta sali pa nos. Den Jeremías 33, versíkulo tres, e ta bisa, Klama na ami, klama na Señor, i ora bo klama na Señor, Señor lo hasi kosnan grandi pa abo. I komo nashon, nos tin di klama na Señor pa Señor por hasi kosnan grandi pa nos. Den vers, den Jeremías 29, versíkulo 11, e ta para skibí bon kla tambe, ku Señor sa e plannan ku e tin pa abo. Den e kaso aki nos tin ku pone ku Señor sa e plannan ku e tin pa nos pais komo Kòrsou. Anto bèrdat, tambe Señora Waley a trata un parti di e punto ei, pero bo ta mira e bèk den versíkulo den Beibel kaminda ku dado momento den Juan dies dies ta pará skibí ku Satanas ta bin pa hòrta, el a bin pa mata, el a bin pa destruí. Pero nos tin ku sabi tambe ku Hesus a bini pa duna nos pais bida i bida na abundansia. I promé ku klousurá, tin motibu pa nos kere ku Dios su man ta riba Kòrsou. Tin motibu pa nos kere esei. Ki ora ku dado momento un, ban pone, un horkan tin ku bin direkshon di Kòrsou, el a pasa dos, tres aña pasá, ta tin reunionnan di ministernan, dado momento kos tabata indiká ku e horkan aki e ta bin mishi ku Kòrsou, despues bo por a mira e mapa di e ruta di e horkan kon el a traha un U pasa rònt di Kòrsou, el a afektá Boneiru un tiki, Aruba un tiki, bai ku e sobra otro paisnan, pero Kòrsou a skapa di esei. Pero dikon mi ta kere ku nos tin motibu en bèrdat pa bisa ku Dios ta ku Kòrsou? E sinagoog ku nos tin akinanan ta un sinagoog kaminda ku na aña dieseis sinkuenta, 51, nan a kuminsá ku e fundeshi di e sinagoge. Ironia ta ku ta 12 famia for di Amsterdam a kuminsá ku e fundeshi di e sinagoge. Ironia ta ku Hesukristu a kuminsá su ministerio ku 12 apòstel. Den e kaso aki e sinagoge a kuminsá ku 12 famia a bini huntu pa por a lanta e sinagoge. Anto dikon mi ta kere nos komo pais ta spesial? Pa motibu ku e sinagoge ku nos ta mira einanan, ku mi tin sigur hopi di nos nunka no a bai den dje, ta un sinagoge, ta e sinagoge di mas bieu den uso pa loke ta e hemisferio western aki, pa loke ta Amerika. Anto ora bisa Amerika ta ku Merka, Nort Amerika mihó bisa, Sur Amerika, Latino Amerika, Midden Amerika i tur e paisnan den region. Kòrsou tin e sinagoog den uso di mas bieu na mundu. Anto fei ora nos por tin esei ta nifiká kaba ku si Dios por a permití E sinagoge akinanan ta nifiká ku Dios su bista tabata riba Kòrsou. Lokual ku nos tin ku hasi komo pais ta konektá nos mes mas tantu ku Dios. Anto ora nos konektá nos mes mas tantu ku Dios, nos tin ku pone den práktika e dos versíkulonan aki. Dios a bisa nos, Hesus a bisa nos, stima Dios riba tur kos, anto stima nos próhimo meskos ku nos ta stima nos mes. I si nos ta stima nos próhimo ku nos ta stima nos mes, nos no ta hasi nos próhimo daño. Pasobra esun ku hasi su mes daño no ta stima su mes. Anto outomátikamente si nos stima nos mes, nos ta bai respetá otro, anto nos ta bai gun otro den e pais aki, anto no subi riba un tur destruktivo pa kibra otro den e pais aki. John F. Kennedy a bisa, Laga e promé ke esei, Moises D'Agosto Gomes a bisa, Hesus a bisa tòg, Stima bo próhimo meskos ku bo mes. Moises D'Agosto Gomes a bisa, No hasi ku otro lokual ku bo no ke pa otro hasi ku bo. Anto John F. Kennedy su frase di mas famoso tabata, No wak kiko bo pais por hasi pa bo, sino kiko abo por hasi pa bo pais. Anto mi ta kere nos tin ku yega einanan ku nos tur tin di kuminsá pensa kiko nos komo yu di Kòrsou tin ku hasi pa e pais Kòrsou. Danki i pasa un felis anochi. E vuurwerk na ta un regalo di Gustavo Semeler, sin duda, na bo persona. Esey tabata homenahe na Julius Coco y tambe Sherwin Cora Vaneite. Nos ta yama dilanti señora Livia Frans pa bin deleita nos tambe cu tremendo alabansa awenochi. Ricibié cu un fuerte aplauso y e tremendo show di vuurwerk awenochi. Bonochi. Dios ta bon, anto e ta manifestá su mes asina aki. Pa mi ta un honor, Whitney, masha danki pa invitá mi n'e anochi aki. Mi tambe ta hasi orashon tur dia pa nos Kòrsou. Esta bunita. Mi ta kere tòg laga nos tur lanta un ratu disfrutá trankil, pasobra esaki ta un komienso nobo, nos hañ'é di regalo dje formashon, e Life Changers, bida nobo, un komienso nobo den nos sistema di Kòrsou awe nochi. Sigur sigur, masha danki, nos haña un show tremendo, úniko i diferente. Fuerte aplauso! I ku bosnan, Livia Frans! Danki na bosnan tur. Manera mi a kuminsá bisa awor ei pa mi ta un honor di ta akinan presente. Ami tambe ta un di hendenan ku ta kere fervientemente ku si nos tene, solamente tene man di Señor, nos ta logra tur kos. Dios a siña nos stima otro, anto sabi ku no tin tempu pa pèrdè mas. No a sobra tempu, shonnan. Maestro. Ma sera wowo pa papia ku bo, prome mi papia ya b'a kompronde mi. Tòg bo a tuma tempu pa bo skucha mi. Mira kon fásil pa yega serka bo. I mi a pidi bo pa bo yuda mi habri mi mente pa mi kompronde bo. I mi a pidi bo, Señor, siña mi kon vense malu pero ku bondat. No a sobra tempu pa nos odia otro. No a sobra tempu pa nos bringa otro. Ban traha huntu, union ta hasi forsa. No a sobra tempu mas, ban alabá Señor. No pèrdè tempu mas, ban yuda otro. No pèrdè tempu mas, ban stima otro. Ban resa huntu. Union ta hasi forsa. No pèrdè tempu mas, Señor ta guia nos. No a sobra tempu pa nos odia otro. No a sobra tempu pa nos bringa otro. Ban traha huntu, union ta hasi forsa. No a sobra tempu mas, ban alabá Señor. No pèrdè tempu mas, ban yuda otro. No pèrdè tempu mas, ban stima otro. Ban resa huntu, union ta hasi forsa. No pèrdè tempu mas, Señor ta guia nos. No pèrdè tempu mas, Señor ta guia nos. E ta guia nos. Danki. Danki na señora Frans p'e bunita interpretacion. Cancion masha masha bunita ban stima otro. Mi ta kere ta netamente loke Kòrsou tin mester. No berdad? Pa nos ban stima otro mas, resa pa otro mas y resa pa nos dushi Kòrsou. Na e momentunan aki nos ke yama dilanti hunto ku nos diakono. Pa bini adilanti ta para aki e kaba huntu ku nos pa asina e por hiba algun palabra, señor Pedro Sluis. Rumannan en Cristo, bo nochi. Pa mi ta un honor di por ta akinan hunto ku boso awe nochi pa trese e Palabra di Dios pa motivá nos, pa enkurashá nos, pa en bèrdat nos no sali manera nos a bini, pero pa nos por hasi un diferensia den nos komunidat. Mi ta bai resa un versíkulo for di e Palabra di Dios. E ta tumá for di buki di Joel kapítulo dos, versíkulo diesdos te dieskuater. Señor ta yama e pueblo pa bini bek serka dje. Esaki Señor ta bisa, Bini bek serka mi di henter boso kurason, awor por ainda. Yuna, yora i tene rou. No sker boso paña, pero sker boso kurason. P'esei regresá serka Señor boso Dios. E ta klemente i e ta generoso, i e tin pasenshi. E ta bondadoso, semper despuesto na hala kastigu aden. Podisé l'e kambia di idea. Podisé e rekosigá ku nos un biaha mas i tene miserikòrdia di nos. Bendishoná nos atrobe un biaha mas. Rumannan tur, e Palabra di Dios ta papia ku nos kada un awenochi i e ta splika nos pa nos kada un por bolbe serka Señor. Señor ta un Señor clemente y husto. E ta bondadoso. E di ainda tin tempo. Y Señor ta un Dios misericordioso. E ta un Dios di segundo oportunidad. Rumannan, nos tur sa momento aki cu nos a pasa den momentonan dificil. Nos pais ta den momentonan dificil. Nos pais ta pasando den momentonan di crisis. Pero Señor ta yama nos cada un pa kombertí, pa bira lomba pa piká, pa buska su kara i kuminsá un bida nobo. Na promé lugá ta yama nos rumannan pa nos manera di pensa kambia. E di, Asina bo ta determiná bo bida. Esei ke mende, rumannan, ku awenochi nos kada un tin ku pone nos mes disponibel pa Hesus, konstantemente ku nos bista fihá riba dje. Pasobra te unda nos yudansa ta bai bini? Salmo 121 ta bisa nos ku nos yudansa ta bai bini di esun ku a krea shelu i tera. Esei rumannan ku konhuntamente nos tuma nos manual di bida, Nos meditá den e buki di lei aki, manera mener a bisa nos awor ei. Buki di Josué kapítulo unu, versíkulo ocho ta bisa nos, Sí, meditá den e buki di lei aki di dia i anochi. Hasi presis manera tin skibí den dje, i ora ei lo bo logra bo metanan i lo bo tin éksito. Rumannan, unda nos ta bai logra nos metanan? Unda nos lo tin éksito? Naturalmente den e manual di bida. I si nos kuminsá den nos kasnan di famia, rumannan, nos kuminsá na skolnan, den nos parokianan, den nos komunidat, i nos tur tuma na konsiderashon e manual aki di e bida ku Hesus a ofresé nos, nos lo tin éksito. Kos lo bai bon den nos pais. Nos famianan lo ta bendishoná. Nos komunidat lo ta bendishoná. Nos gobernantenan lo ta bendishoná, rumannan. P'esei, rumannan, nos tin ku tuma na konsiderashon e Palabra di Dios ku lo papia ku nos awe nochi i pa nos en bèrdat ban buta esaki den práktika. Laga nos ban hasi orashon, rumannan. No laga nos lanta para. Laga nos baha nos kabes den obedensia na Señor. Señor Hesus, awe nochi mi ta gradesí bo yama bo danki pa e momento aki, Señor, pa e oportunidat ku bo a duna mi di por ta bo sirbidor. Señor, mira e pueblo awe nochi ku lo a bini den bo presensia. Mira e pueblo, Señor, su kurason. Mira e pueblo su pensamentunan. Mira nos gobernantenan tambe, Señor, ku tin ku goberná nos pais. P'esei, Señor, awe nochi na un manera spesial mi ke pidi bo pa bo rèk bo man miserikordioso, Señor, i restorá e pueblo aki pa bo honor i gloria. Señor, guia nos mandatarionan, duna nan e sabiduria i konosementu, Señor, pa asina nan por goberná nos pais ku éksito. Señor, mira e pueblo sufriente, e pueblo ku e momento aki ta den krísis. I Señor, tene miserikòrdia di e pueblo aki. Señor, bo a primintí ku en bèrdat ora nos yama na bo, bo ta bai respondé. P'esei, Señor, nos komo un pueblo unínimamente momento aki ta yama na bo, Señor. Señor, guia bo pueblo por medio di e poder di bo Spiritu Santu. I, Señor, por último mi ke pidi bo pa bo manifestá bo poder i Spiritu Santu e momento aki riba nos. Rumannan tur, risibí e momento aki e unshon di e poder di e Spiritu Santu. Señor, nos ta gradesí bo i yama bo danki pa bo unshon, pasobra bo unshon ta hasi nos liber, i si nos ta liber, nos ta liber di bèrdat. Tata, tur esakinan nos ta gradesí bo den e presioso nòmber di Cristo nos Señor Hesus. I tur e pueblo a dise, Amèn. Danki na Diakono Señor Pedro awenochi pa su orashon i tambe palabra di enkurashamentu. Nos ta kontentu. Tur ku ta serka rondom heen bon bini tin asiento, yega seka bo por sinta i sosegá e pia un poko. Nos ta yama dilanti nos siguiente artista direktamente for di Willemstad Kòrsou. Nos ta yama dilanti Lisela Getruida Thomas. Sí, Lisela a haña un fan mas aserka, el a bira Lisela Getruida. Bonochi, bonochi. Pa mi ta un honor di por ta akinan awenochi pa huntu nos ban halsa nos bosnan i ban roga i ban pidi Dios pa Kòrsou. I ku e fe i e siguransa i ponendo Dios na promé lugá, sigur sigur e aña aki lo bai ta mihó. E aña ku a pasa, m'a kansa di violensia. Mirando un bala perdí a kita bida di un inosente. E ai ku a pasa, un famia bandi nos na kita bida di su dos yunan den un masakre ku min por komprondé. E ai ku a pasa, un doño di un tienda nan a drenta atraké ku kuchú na garganta nan a maltraté. E ai ku a pasa, Ma cansa di violencia. Tomando nota con un hombre quita vida de su compañera. E ay Cuba pasa, ma cansa di violencia. Un tata maltrata su yu y despues viol'é. E ay Cuba pasa, ma skibi e canción aki. P'asina mi por yega na bo consenshi, na bo curason. Y declarando, y declarando, cu den nomber di Jesus e aña aki lo bay ta mihó. Lo bay ta mihó, e aña aki lo bay ta mihó. Regala cariño, regala amor, cu tin pas den tur guera y discusion, pa tin mas tolerancia y pordon, respetando otro pa tin mas uncion. Bira brasa bo yu den kada okashon. Ku Jesucristo nase den bo bida, paso min ke tende di bala perdí mas pa kita bida di un inosente. Mi ke pa nos ta muchu mas konsiente i ban den orashon paso esei te yabi pa asina deklará ku den nomber di Jesus E aña aki lo bai ta mihó, lo bai ta mihó. E aña aki lo bai ta mihó. Regalá kariño, regalá amor, ku tin pas den tur guera i divishon, pa tin mas toleransha i pordon, respetando otro pa tin mas unshon. Bira brasa bo yu den kada okashon. Ku Jesucristo nase den bo bida, paso min ka tende di bala perdí mas ku a kita bida di un inosente. Mi ke pa nos ta muchu mas konsiente ban den orashon, paso esei te yabi pa asina deklará ku den nomber di Jesus E aña aki lo bai ta mihó. Den nomber di Hesus, ku nos ban pone Dios na promé lugá i hasi tur kos segun ta Su boluntat, e aña aki lo bai ta mihó. Gloria na Dios. Danki Lisela di berdad esey ta nos oracion ta berdad pa e resto di aña aki bay ta miyo sigur sigur masha masha danki pa e bunita interpretacion di e cancion aki y seguidamente nos ke yama dilanti tambe ariba escenario Dòkter Aishel Isenia kende tambe lo dedica algun palabranan na nos tur aki presente. Señor Aishel. Bon nochi pueblo di Kòrsou, bon nochi pueblo di Dios. Nos ta kontente awe nochi di por dirigi algun palabra en okashon aki. Ora yunan di Dios pensa i sinti analisá ku nos tin mester di Dios. People need the Lord. Kòrsou tin mester di Señor. Nos pueblo mester di Señor. Nos ta apoyá inisiativanan manera esaki pa bini huntu hende di tur kaminar di bida, rasa, koló, denominashon, kreensia, kredo, pero pa yama na e úniko Dios berdadero ku a primintí nos ku si nos yama riba dje di bèrdat, e ta tende nos. Mi a puntra mi mes, Kiko lo mi bisa na un okashon asina aki ora un grupo di hende bini huntu pa hasi orashon na Dios pa ora pa nan pais? I mi a puntra mi mes e ora ei, Oke, kiko nos ta bisa? Pero kiko Dios ta bisa? Ki ora Dios lo kontestá un pueblo? Ki ora Dios lo rospondé na nos petishon? Oh, mi ke bisa bo ku Kòrsou tin mas iglesia den su historia ku nunka promé. Mi ta kere bo no ta kore shen meter si dal den kualkier misa, kualke organisashon, kualke grupo. Kòrsou tin mas anochi di orashon mas ku nunka pero nos plasanan ku frekuensia wòrdu usa pa hende bini huntu i hasi orashon. E pregunta obvio ta kon bin? ku apesar di tur e orashonnan aki, tur e iglesianan ativo aki, nos ta sigui mira dekadensia, problema riba tur frontera, nubianan skur ta kologá na nos horizonte. Bo mira e den e área di kriminalidat, nubia skur ta kologá. Ekonomia dje pais aki, simplemente nubianan skur ta kologá. I mi ta puntra e ora ei, kon bin? I a ta hiba mi ora ei na un okashon kaminda e Señor ta papia ku su pueblo, kaminda e pueblo ta buska e kara di Dios, i Dios ta bisa, Sí, mi ta kla pa skucha bosnan. Mi ta kla pa tende bosnan. Mi ta kla pa ministrá na bosnan. Mi ta kla pa duna un man i trese un kambio den bo sirkunstansianan. Pero e Dios aki, den prome dos Korintonan shete, e ta pone kondishonnan pa e tende su pueblo. I e ta bisa asina aki, Mi a sera e shelunan riba bosnan, i no tabatin awaseru. Mi a manda pestilensia meimei di bosnan. Mi a manda kosnan locus tirakochi ku a devorá boso tera, i bisa mi ku tirakochi no ta devorando nos tera, nos finansa, nos hogarnan, nos famianan, nos balor i nos normanan. Ante ora ei Señor ta duna e e e e reseta, e e indikashon, e ingredientenan pa di bèrdat kambia bini. I den su palabra Dios ta bisa, Si mi pueblo ku ta yamá na mi nòmber, si mi pueblo ku ta invoká mi nòmber. Anto awenochi Kòrsou ta un pueblo kristian, si òf nò? 95 por shento di Kòrsou ta bisa ku nos ta kere den e úniko Dios berdadero, e Dios ku tin tur poder. Pero e pregunta ta awenochi, kuantu di nos berdaderamente ku ta karga e nòmber di Dios, ku ta karga e nòmber di kristian, nos bida ta un refleho di e bida di Kristu? Kuantu di nos di bèrdat ta berdadero kurasonnan, di kurason kristiannan, nasí di nobo, transformá, i e spiritu di Dios ei, e spiritu di Kristu ta biba den nos? Na promé lugá ta bisa esei, Si mi pueblo e ora ei, ku ta yamá na mi nòmber, humiyá nan mes, wak paden, analisá unda nos ta komo pueblo, unda ami ta komo pueblo, unda ami ta komo suidadano. Señor ta bisa, Si mi pueblo humiyá, wak nos kondishon. I tin algun kosnan fundamental pa kualke pais prosperá. Hesus a bisa ora el a bin, e di mi duna boso dos mandamentu. E mandamentu di mas grandi, stima Señor bo Dios ku henter bo alma, ku henter bo ser i tur loke tin den bo. Stima Dios ku tur loke tin den bo. I dos lugar ta bisa e mesun importante, lo bo stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. I mi ke bisa bo, hopi si no ta tur nos problema ta ankra pasobra nos no ta stima otro. Nos ta dividí, nos ta egoista, nos ta egoséntriko. Mi kas, mi hogar, mi partido, mi kousa, Mi iglesia, mi mama, mi profeshon, mi karera. E Bijbel ta bisa nos, den ultimo tempu, tempu lo ta trabahoso pasobra hende lo ta stimadó di nos mes. Ami, ami, ami. Kiko lo pasa si den kada kas, kada esposa, esposo kuminsá stima su esposo di bèrdat? Kiko lo pasa ora mayornan kuminsá stima nan yunan di bèrdat? Kiko lo pasa ora kada bisiña, kada gobièrnu, kada maestro, kada siudadano disidí di henter kurason stima su próhimo? Awenochi Señor ta bisa, Boso mester humiyá mi dilanti. Boso ta dividí. Boso ta dividí. Tin odio, tin envidia, tin rabia. E di, Wak, mi man no ta kòrtiku pa bendishoná bosnan. E di, Mi orea no ta surdu pa tende bosnan. E di, Pero m'a bira mi lomba for di bosnan. M'a bira mi kara for di bosnan, pasobra boso mannan ta manchá ku sanger. Boso ta envidiá otro, destruí otro. Si bo skucha talk shownan, kuantu bia ta destrukshon, kibramentu tin. I masha tiki bia nos ta bini huntu pa konstruí, pa edifiká. I un pais dividí e no por para. Un kas dividí no por para. I ta ora, mi ke bisa bo, asta Dios mes ta tin un okashon ku e pueblo kontra Dios a uni. Nan di nos ta bai traha un, un, un pilar, un estatua, un toren ku ta yega te na e trono di Dios. I tende Dios bisa aki. Nan ta un solo pueblo. Nan tin un solo idioma. I pasobra nan ta undi, tur loke nan proponé, nan ta logra. Palabra di Señor. Anto Señor di, Pa mi por brua nan awor, pa nan no logra, mi ta brua nan lenga, brua nan tera, hasi nan dividí. E pais aki tin kapasidat, tin potenshal, tin hòmber i muhernan ku tin e yabi di solushon pa nos problemanan. Tin pensamentunan, tin ideanan, tin energia, tin kapasidat, tin donnan, rekurso den e pais aki pa saka nos for di krísis i hiba nos ekselensia. Pero nos ta dividí. En bes di usa forsanan konhunto pa logra, nos usa forsanan kontrario. I e resultado di pone tur bo esfuerso den forsa kontrario ta efekto sero. Esei ta pasando ku nos. Nos usa tur nos esfuerso pa bringa otro en bes di pone nan nishi den mesun direkshon i logra. Señor a bisa, Si mi pueblo, ku ta yamá segun mi nòmber, humiyá, rekonosé nos kondishon, ku nos ta leu, nos ta degradá den nos prinsipio, nos balornan. I e ta bisa ora ei, Si mi pueblo humiyá mi dilanti i buska mi kara, buska e kara di Dios di bèrdat, para den spil puntra Dios, bo bida, bo pensamentu, si mi, si Dios tira lus riba mi bida, ami ta invoká ku ta bisa mi ta kristian komo pueblo, si Dios tira lus riba mi bida, mi por pasa e eksamen ei? Kiko Dios lo bisa di bo bida? Kiko lo bisa di abo i ami? Ko kiko Dios lo bisa? Lo e por bisa, Esei ta mi yu stimá den ken mi tin goso? Lo e por bisa manera lo a bisa di Abraham, di di Job i di otronan, E hòmber ei ta un hòmber hustu. E muher ei ta un muher hustu. Ta un muher, un hòmber ta portá su mes. Dios por bisa awe di kristiannan den e tempu aki ku nos ta hòmber i muhernan rekto ku ta apartá di maldat. I di ora bo buska kara, bo por para den e kara di Dios. Bo por lanta meinta i wak Dios i bisa, Señor, tur loke mi a hasi, loke mi ta pensa ta kuadra bo boluntat. Bo por. Si mi pueblo buska mi kara, e ta bisa, i hasi orashon. Hasi orashon ta importante, ma tene di kuater elemento aki. Ma si mi pueblo hasi orashon, e humiyá, E buska mi kara, ma si e no bira for di mal kaminda, e lo no prosperá. I ta ora pa e pueblo aki bira for di mal kaminda. Lag'é kuminsá, ta ora pa nos bira for di mal kaminda. Señor ta bisa, Boso por hasi orashon kuantu ku boso ke. Hasi kuantu misa di misa, kuantu pader, diesinku, binti, shen pader mes. Ma si boso no bira for di mal kaminda, boso orashonnan ta yega. E dici, mientras boso ta drama sanger, boso den envidia, rabia, odio, desunion, pleito, destrukshon di otro, mi no por bendishoná bosnan. E di p'esei, Bira for di mal kaminda, i lo mi habri shelu i bendishoná bosnan ku boso sa na unda buta. E invitashon ta awenochi. Laga e kuminsá kada un di bo. Bo ta riba e kaminda korekto? Bo bida ta okey? Bo bida moralmente, bo ta hasiendo loke ta korekto? Komo hende, komo individuo, bo ta bibando hustisia, rektitut? Bo ta hasi loke ta bon den e bida aki? Bo ta hasi loke ta bon? Pero den nos kasnan awenochi, e pregunta ta, Bo ta riba e kaminda korekto? Tatanan, nos ta riba e kaminda korekto komo tata di hogar, saserdotenan? O bo tin un generashon di hòmber, muchanan hóben ku kasi no tin modèl mas? Si den pasado bo puntra un hóben ken ta bo modèl, e bisa awe, lo e bisa su tata. Mi ta bai bes tras bes puntra na skolnan, chalanan, ken ta bo modèl? Gangsters. O kisas Lionel Messi, pero bo no ta tende mi tata, bo no ta tende mi tio, bo no ta tende mi maestro. Oh, ta ora pa nos kuminsá ei bira for di mal kaminda. Mamanan, riba ki kaminda nos ta? Bo kaminda ta esun korekto? Mi ta haci un yamada awe nochi riba hendenan, lidernan di komunidat, nos ta riba e kaminda korekto? Señor ta bisa, si boso no bira for di mal kaminda, mi ta su yamá na maestronan, empleadonan, nos ta hasiendo loke ta korekto. Bo ta traha e ocho ora pa kua bo ta wòrdu pagá. Òf bo ta para tra dos i tres ora bo ta hasiendo kos inhustu, un pueblo ta hasi kos inhustu, Dios no por bendishon'é. Konta ku nos. Bo ku nos komunidat, nos ta birando for dje, nos ta riba e kaminda korekto? Mi ta hasi un yamada awe nochi riba polítikonan, lidernan, nos ta riba e kaminda korekto? Nos ta riba e kaminda korekto? Si bo mira kon korupshon ta reina den e pais aki, mi ta menshona un nòmber partikular, ta un moda di biba. Hopi kos ora ora pero ta esaki tin un otro agenda su tras. Desishonnan kontroversial tin otro agendanan tras. Mi ta puntra awe lidernan, mandatarionan, nos ta riba e kaminda korekto? Nos riba e kaminda di hustisia, di rektitut? O ami su yama na lidernan, policy, hombernan di ehempel, di media, nos ta riba e kaminda korekto? Mi ta su yamada riba kristiannan awe nochi. Kuantu kristian berdaderamente ta ehempel por inspirá otronan? Kuantu hende por bisa awe, Mi kier ta manera tal i tal bai doi misa? O kuantu lo bisa bo ta hende dòbel, hende ku den misa ta Dios, Beibel, haleluya, ma aki for ta diabel? O, mi ta puntra awe nochi, nos riba e kaminda korekto asta komo yunan di Dios? Awe Señor ke su yamada na e pueblo di Kòrsou. Bolbe, kibra kurasonnan mi dilanti. Kada ken wak bo mes dilanti Dios. Mi por pasa aprobashon di shelu? Komo tata, komo mama, komo siudadano, komo trahadó, komo kompatriota, komo lider, bo ta yenando bo funshon kabalmente? Bo ta hustu i rekto, desente den tur loke bo ta hasi? Bijbel ta bisa nos, ta ora nos bira for di mal caminda, Señor por bendiciona nos. Pero e nochi, Dios ta un Dios sabí, E ta un Dios grandi. E di, Si boso confesa boso picanan, Mi ta fiel i hustu. Mi ta un Dios, mi no ta keda rabiá. Mi ta un Dios di misericordia, un Dios di compasion. Si boso resa na mi, propone i dicidí, lo mi scucha boso fe shelu i lo mi sana boso tera. Bisa mi Kòrsou mester tin sanashon awenochi. Bisa mi ku nos mester lag'é kuminsá ku kada un di nos. Mi ke invitá bo lanta para awenochi, nos por pidi Dios pa e kuminsá den nos. Si awenochi kada un presente aki proponé pa hasi loke ta rekto, si kada un presente awenochi permití ku Dios, bo bida por ta un refleho di e prinsipionan di shelu, Dios lo bendiciona e pais aki nos ta reza. Señor y Dios, bo yiunan ta den bo presencia awe nochi. Nos si mi busca bo cara, Señor, pasobra nos ta convenci cu nos tin mester di bo. Nos a purba cu diferente strategianan, Señor, metodonan, lidernan, nos a cambia tur clase di colo y partido, Señor, pero nos a sigui ta hundi y bo a bisa nos, tira cochenan lo sigui devora nos tera. Si ta e ora ku e pueblo yamá segun bo nòmber humiyá bo dilanti, rekonosé nos kondishon miserabel bo dilanti, ku nos a faya, ku nos ta trapa prinsipionan fundamental di bo Reino, Señor. Buska bo kara, e nochi nos ta buskando bo kara, nos tin mester, Señor, pa bo bira bo kara bèk na nos direkshon. Bo a bisa nos ku bo a bira bo lomba, Bo a bisa nos ku bo man no ta kòrtiku, pero nos pikánan a alehá nos di bo, i bo man di protekshon, bo man di prosperidat a wòrdu kitá for riba nos. P'esei awenochi, Señor, nos ta bolbe. Nos ke bisa bo, Señor, awenochi, ku kurasonnan arepentí nos ta bin na bo, manera nos ta. Ke bisa bo, Tata, pordoná nos. Pordoná nos siudadanonan. Pordoná kada un di nos individualmente. Pordoná nos pais komo nashon. Pordoná nos gobièrnu, Señor. Libra nos di inhustisia. Libra nos di korupshon. Libra nos di egoismo, di maldat, i hasi nos e hòmber i muhernan segun bo kurason. I, Señor, awe nochi bo mira un grupo di persona ku bisa bo, Señor, awe nos ta proponé pa kambia di rumbo, pa kambia di direkshon i sigui bo palabra. P'esei awor, Señor, nos ta roga bo, habri bentana di shelu, Señor. Bendishoná pueblo di Kòrsou. Hasi bo kara bria riba nos, Señor. Tene gran miserikòrdia di nos. Hasi bo kara bria riba nos, Señor. Duna nos prosperidat. Duna nos salud. Sana nos tera, Señor. Duna nos pas. Restaurá nos kompletamente, Señor, ku nos por ta e pueblo aki segun bo kurason, un pueblo di kua di kua bo bisa, E pueblo ei ta segun mi propio kurason, eseinan ta mi yunan, den ken mi tin gran goso. Bendishoná nos, Señor. Bendishoná Kòrsou, pasobra nos ta pidi nomber di e Tata, di e Yu i e Spiritu Santu, i Dios su pueblo ta bisa, Amèn. Ku Dios bendishoná bo benochi. Tremendo palabra awenochi di Pastor Aishel Isenia sigur pa bendiciona nos. M'a scucha hopi amen, m'a scucha aplauso. No laga esaki keda solamente na amen aki presente. Laga nos di berdad e simia cu a cay awe por cay den un tera fertil, crece y bira algo den nos bida. Laga e anochi aki por ta un turning point den bo bida, den bo circunstancia, den bo situacion y spera intervencion di e Spiritu Santo den bo situacion awe nochi. Un cambio lo tuma luga, paso tin algo nobo na caminda pa bo awe. Pagatino el a cuminsa cobrando forma caba. Ricibi awe nochi nos adorador Wowie hunto cu nos pa nos ban den e presencia di Señor cu su tremendo adoracion. Danki. Dios bendiciona cada un di boso. Honorable Parlamentario, señor Doran, Su Excelencia, Minister di Enseñanza, señor Alcalá Waley, e santunan cu a bin pa alsa e nomber di Señor y busca su cara. Dios bendiciona bosnan. Amen. Ta un cos bunita pa nos por para den e brecha pa nos pais, pa nos por alsa su nomber y pone fe dilanti Pa nos mira obranan grandi sosodé riba nos pais. Mi ke invitá bo lanta para huntu ku mi, pasobra bo mi ke pidi bo pa bo adorá Dios huntu ku mi awe nochi, miéntras nos ta kanta di su grandesa i su bondat. O si bo por djis alsa bo man i adorá huntu ku mi. Señor, pa bo nos a bin awe nochi pa kanta na mi brisa. O si, ken den e shelunan, ken den e shelunan por kompara ku bo? Kanta ku mi bisa, Dios di ehérsitonan, ken manera bo? Den e kongregashon. Grandemente temi bo trono, Dios, bo bo fieldad ta rondona mi i mi por declara. Awe nochi nos ke bisa bo trobe ken den e shelunan por compara cu bo. Bisa cu mi, Dios di ehercitonan. Ken manera bo den e congregacion grandemente temi bo trono, oh Dios, bo fieldad ta rondona mi y mi por declara. Canta cu mi, cosnan grandi bo haci den mi, cosnan grandi bo haci den mi, con mi por lubida, con mi por lubida, con nos por lubida bo maravianan, oh Dios. Canta cu mi atrobe, cosnan grandi, cosnan grandi bo haci den mi, con mi por lubida. Tur Dios su maravianan pa nos. O Kòrsou ta duna bo gloria awe nochi, o Dios, pa e maravianan ku bo tin prepará pa kada un di nos. P'esei nos ta kanta, Ken den e shelunan, ken den e por kompará ku bo, Señor, Dios di ehérsitonan? Ken manera bo? Oh sí, den e congregacion grandemente temí bo trono, oh Dios. Su fieldad ta rondona mi y mi por declara. Canta cu mi otro vez. Den e congregacion, den e congregacion grandemente bo trono, oh Dios. Bo a e, bo fieldad ta rondona mi y mi por declara. Canta cu mi, cosnan grandi bo. Con mi por lubida tur Dios su maravianan di nan mi ke testifiká awe nochi. Kosnan grandi bo a hasi den mi, bo a hasi den mi. Con mi por lubida, con mi por lubida. I mi ke invitá bo kanta ku mi i deklará. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, paso bo ta fiel. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, paso bo ta fiel. Mi ke bisa bo e nochi ku nos Dios ta fiel. E ta esun ku ta skucha orashon. I si su pueblo berdaderamente humia su mes, hasi orashon, kita for di su mal kamindanan, e lo skucha nos, e lo kontestá nos orashon. P'esei ban ador'é awe nochi un bia mas, bis'é kosnan grandi. P'un bo kurason, bis'é, Kon mi por lubidá tur bo maravianan, o Dios? Kòrsou ta para kit i reflehá riba nan awe. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Oh, kon mi por lubidá tur bo maravianan? I awe kuente nos kurason atrobe nos ke kanta. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual bo ta. Awe nos ke bisa bo ku nos ta stima bo i nos ta adora bo, paso bo ta fiel, Señor. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Oh, nos ta stima bo i nos ta adora bo i buig dilanti bo. Paso bo ta fiel, Señor. Paso bo ta fiel. Mi sinti ku mi, Señor. P'esei nos ta kinan pa alsa bo nomber. Bis'é, Paso bo ta fiel. Señor, bo ta fiel. Bo pueblo ta bendiciona bo. Bo pueblo ta duna bo gloria y honor. Paso bo ta fiel, Señor. Y Corsou ta bendiciona bo y duna bo tur honor y tur gloria awe nochi. Aleluya, duna e gloria awe nochi. Dios bendiciona bosonan. Aleluya. Aleluya! Nos Dios ta fiel i nos ta ador'é. Nos sa ku nos por yega serka dje pa medio di orashon i kiko ku nos pidi el e ta kontestá. I p'esei nos tin sigur ku e anochi aki ta bai ta un anochi den kual nos ta bai mira e diferensia den futuro. Un anochi den kual sigur sigur Dios ta skuchando kada un di orashonnan ku a wòrdu elevá pa shelu. Siguientemente nos kier a invitá tambe pa bini i dirigí algun palabra, kompartí algun palabra ku nos, nos pastor Remy Juliet. Risibí e tambe ku un fuerte aplauso. I ku nos, pastor Remy Juliet. Danki. Dios bendiciona mi rumannan ricamente. Nos a tende tur e disertacionnan, tur e palabranan, tur. Mi tin nan tur skibi. Ke meni cada un hende ki den a papia, wet ni ta testigo, m'a mand'é p'e. Tur loke basa a papia, mi tin skibi loke mi ta papia. Ke meni mi ta bai ripitié. Awe mi ta bai hasi oracion poco. Scucha. Den tur e kon malonan ku nos a tende, mi tin un bon notisia pa bo. Tin speransa. Skucha, den e tur, ama lanta tende kos ta difísil pa Kòrsou. Men 53 aña pasá, ora mi a nanse, mi mama di kos a drecha pa Kòrsou. No, kos a drecha pa e famia. Mi famia tabata ta pasa den un momento krítiko. Anto mi mama di ora mi a nanse, bendishon a bin den e famia. Bo mester sa ken tin meimei di bo pais. Awe mi ta konta bo testimonio. Den tur e kosnan malu ku bo ta tende, pa straño ku ta parse mi ta bendishoná bo, sa. Ay no, boso a keda ketu. Bo no ta bendishoná? Skucha, niun dia mi a falta pan den mi kas. Skucha mi bon. Si Kòrsou tabata hopi malu, ki mishi haitiano ke riba nan? Ki mishi e jamaikino? Ki mishi e venezolano ta buska pa bin kinan? Ki mishi e chines di China paga 6000 florin bin Kòrsou? Ki mishi e hindú bin Kòrsou? Ki mishi e israelita bin Kòrsou? Rumannan, dikon bo ta kere tur e hulandesnan ta trahando, kumprando pitermai ku tur e lugánan aki? Dikon bo ta kere? Paso kos ta malu na Kòrsou? Paso kos ta malu na Kòrsou? No laga niun hende gaña bo. Si bo hasi loke ku e Skritura Santu ta bisa, paso den e kosnan malu aki, mi ta invertiendo 1.2 mion den iglesia awor aki. Ku mi tine? No, mi no tine. Pero pa medio di fe mi ta kere firmemente pasobra mi ta un hòmber di fe. Skucha, ami a nase sin nada. Mi ta puta mi bida kristian un banda. Gibi Doran ta mi amigu fe chikitu, señor parlamentario. M'a nase sin nada. M'a logra tur loke mi por a logra riba e pais ku m'a tende semper kos ta difísil. Awe, mi ta besti un vershon masha grandi mes, sin tin e sèn, pasobra mi ta kere ku riba Kòrsou e sèn t'ei. Pero si nos mester tin fe. Ami a siña esaki, si mi trata mi kasá ku mi yunan bon, kere mi mi ta bisa bo kos ta bon pa mi. Anto esei ta un di e problemanan di mas grandi ku nos tin na Kòrsou. Nos problema ta nos hogar. Usted tira falta riba gobièrnu? Kuminsá wak bo kas. M'a lanta mi yunan, nunka mi ta tin riba e skol pasobra nan a bringa bati niun hende. M'a siña nan fo'i trempan ku bo bèrgwensa mi kara dilanti di jefrou, dilanti jefrou mi ta bin bin bisa bo e kosnan. Kla, nos a eduká mucha, nos un kria mucha. Pero awenochi mi ke pa bo sa ku kos ta bon pa Kòrsou. E problema ta e hogarnan. E problema ta e hogarnan, ta e matrimonio, ta e famia, ta e yunan ku nos no ta lanta. Nos ta kria yu, nos ta eduká yu mas. Skucha mi bon. Bo sa dikon ama, mi sa ku bo sa bai prediká na prizòn, pero mi sa bai. Den 25 hòmber ku mi a papia kuné, mi a puntra nan, Kua di bosan tata yega i brasa bosan sunchi bosan? 24 a bisa mi, Nunka nan tata un brasa nan. Nunka. Awel, nos mester kuminsá haña, mi ke reklamá e tatanan pa nan bira hòmber di nan hogar. Stoi para na snèk, stoi buska yen otro kos pa hasi, kuminsá tuma bo lugá. Kuminsá tuma bo lugá na kas, lanta e regalo ku Dios a duna bo. Esei bo tin ku hasi. Skucha, si kos por ta bon pa mi, no, kos por ta bon pa bo, ta yu Kòrsou mi ta. Mi a nase den un famia masha masha pober den un sentido, humilde. Pero si ami por, anto tende, mi no tin skol, mi tin edukashon. Mi tin diploma di HBO'ers. Pero m'a siña usa mi kabes pa stima hende, sirbi hende den tur sirkunstansia. Maske kuantu hende a trapa mi, skòp mi, ora e yega ku hamber mi ta sòru pa mi tin kuminda p'e. Rabia no ta biba den e kurason aki. Odio no ta biba den e kurason aki. P'esei mi por kanta ku kosnan grandi Dios ta hasi pa mi. Awor si e por hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Bis'é na e banda, si e por hasié p'e, e por hasié pa bo tambe. Por. Skucha, mi ta bolbe bisa bo, si kos tabata malu aki riba nan, no, yun stranhero no ta bai kaminda kos ta malu. Tur stranhero ta bai kaminda kos ta bon. Pero ta nos no sa, nos tin e lei di kangreu ku nos ta praktiká. Di ora e yu Kòrsou ta bai ariba, manera ami, tur hende ta kuminsá bai, ta droga e ta bende, ta ta la plaka e ta la. Nan ta kuminsá bisa, wow, ban wak kiko nos por siña di yu Kòrsou aki. Nos ta odia otro sin tin mester. Ban kibra ke e spiritu ei ta un spiritu di sklabitut. Anto nan a splika bo ta hende a pone e spiritu ei di años atras den hende. Anto nos ta bisa ku 17 di ougùstùs nos a bira liber di katibu. Pero aki den nan nos ta katibu ketu bai. Pasobra nan mi splika bo, bo sa, mi ta kohe un ehèmpel, bo sa un arubiano por dispensá mi pa e komparashon. Turista ta bai einan pasobra e rubiano por sirbi sin niun bèrgwensa. Un yu Kòrsou, bo mand'é bai sirbi, e ta pensa mesora ta katibu bo ta kere mitá. Pasobra e ta esei, ta e spiritu ku nan ta kere den dje. Kibra kuné! Sirbi hende, sirbi bo bisiña, sirbi un otro. T'esei mi ta hasi, ta p'esei mi ta bendishoná. Paso, tende, e Beibel tin yen promesa. M'a sòru pa apstené mi mes for di piká. 31 aña pasá, ora, ora m'a kombertí, ku m'a topa mi kasá, ku n'e m'a keda fiel. Promé k'esei ta un desaster, shon. Pero ora m'a topa ku Dios, bida mester kambia. Bo mester wòrdu transformá. E koke no ta religion, bo tende? P'esei yama bakibou, pasobra ta relashon e yama. Nos ta krea relashon ku Dios, no religion ku Dios. Religion ta mata. Religion, bo ta mira kon religion ta separá nos for otro ke? Pero relashon ta hala nos serka. Relashon ta laga nos stima otro berdaderamente. Relashon ta laga nos komprondé, ey, bo sa ora e ruman reakshoná asina, no? Por ta ta mi na pousa i ta den. Òf mi na pousa i ta den. Òf por ta e ta pasando un momento difísil. Ta ban puntr'é, no? Ya nos ta yuda e kousa. Anto esei mas siña den bida. Ni maske kiko bin den nos kaminda, mi mester por sa pa para kontra den malu i ehersé bondat. I nan mi splika bo, pa ehersé bondat ta mas fásil ku pa ehersé maldat. Maldat bo tin ku plani'é, pens'é, bir'é, hink'é den skuridat, pero bondat ta sali tin ku sali fe bo. Anto ta esei nos tin ku para p'e, rumannan. Awinochi mi ke pa bo bin serka. Nos ta hasi orashon pasobra djaleu asina ta bai bon. Sali fe bo stul, bin pasobra loke ku mi ta bai ora p'e ta pa fe, pa oumento di amor, pa oumento di pas, di gran goso. Bin lihe, bin lihe, bin lihe, bin. Esaki tambe ta un problema yu Kòrsou. Nos tin asina tantu bèrgwensa pa bin lihe. Na Colombia masha ora tur hende lo a kore bin dilanti. Serio, ami a bai Colombia masha hopi bes mes. Masha ora tur hende lo a kore bin dilanti. Rumannan stimá. Mi ta asumí ta na mi kas mi ta, bon? Asina ki mi ta papia na mi kas. Stimamentu, no? Un kos ku ta stroba nos di stima otro ta nos propio interes. Pero awe nochi nos ta ban kibr'é. Nos tin hende ku a kibra awe nochi. Ban kibra e spiritu di katibu. Nan mi bebe poko awa promé lugá. Ban kibra e spiritu di katibu. Pasobra spiritu di katibu ta hasi bo katibu. I, pero Hesus a bisa, esun ke Yu di Dios hasi liber ta liber di bèrdat. Anto el a bisa, tur kos mi por den Kristu. Te esei ta? Ku ta duna mi fortalesa. Kiko otro ta, Julius? Te esei ta? Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Mi por porda e ruman. Mi por pordona e ruman. Bo por bisa pa hende banda bo, ey, si mi hasi bo kualke kos, pordona mi. Bo tende? Eh, GB, si mi pas, bin bin parlamentario, mi stima. Si tin kualke kos ku mi por hasi bo, pordona mi, mi ruman. Pordona mi di mi kurason, hombre. Ha? Livia, bin, si tin kualke kos ku mi hasi bo, no pordona mi. Homber. Si nos siña pordoná otro pasobra nan mi splika bo dikon hopi hende ta prosperá riba Kòrsou. Skucha bon. Falta di pordon, ora bo no ta pordoná hende, e Beibel a bisa, si bo no pordoná bo debedornan, kiko ta pasa? Dios ta poko? Bo por maginá bo kana sin e pordon di Dios? Keme, si bo ta kana sin e pordon di Dios, bo no ta kana, bo ta kanando sin e bendishon di Dios. Anto ta p'esei tin hopi hende pegá den bida. P'esei tin hopi hende dis den lus kòrá un kos pasobra nan ta klapa zundra saka skopé. Pasobra nan ta pegá den bida. Nan a lanta den rabia, nan a lanta den odio, den vengansa i resentimentu. Pero awe nochi ban kibra nan. Bo ta alsa bo man? Tata, den nòmber di bo Yu Jesucristo, awe nochi nos a bin bo dilanti. Nos a bin bo dilanti pa kibra podernan ku ta dominá nos pais, ku ta dominá nos rumannan. Awe nos ta destruí obra di skuridat, nos ta destruí e spiritu di katibu, nos ta destruí e spiritu di odio, di di falta di pordon, di vengansa, di resentimentu. Awe nos ta bini huntu komo un pueblo i nos ta mara e demoño ku ta bini pa tene nos pueblo mará. P'esei awe mi ta deklará ku e ta kita su man shushi fo'i nos pueblo, i mi ta deklará libertat riba Kòrsou, libertat riba kada alma. Mi ta deklará ku den nos, den nos sistema, Señor, den nos bida, libertat ta bini, mi Dios. Lo bini un amor i un unidat, Señor, manera nunka ta tin riba e pais aki, mi Dios. Awe mi ta yama Bo danki, Tata, ku enemigunan I amigunan lo buta nan diferencia un banda, kontrinkantenan lo buta nan diferencia un banda. O Dios, e spiritu di kompetensia innesesario nos ta kibr'é den nòmber di Kristu Hesus di Nazaret. Nos ta proklamá libertat riba kada alma representá aki bou i riba nos pais. Libertat den profundidat di nan ser. Awe demoño su forsa ta wòrdu kòrtá i kibrá. Nos ta mar'é, nos ta destrué kompletamente den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. I nos ta bisa amèn. Nos ta ban ora pa un otro punto. Nos ta ban ora pa nos famianan. Hesus tin hopi famia kibrá riba e lugá aki. Wak, ora un hende no, wak, ora bo ta bai kasa no, bo ta bai kompartí bo bida ku un hende pa eternidat. Tur hende studia tur kos, bo a studia kiko, bo a studia kiko, bo a studia kiko, abo ku ta hòmber bo no studia muhé. Bo tin ku studia, no studia su kurpa, studia kiko muhé ta nifiká. Abo ku ta muhé, bo no studia hòmber, bo sa ku hòmber ku muhé ta manera Mars ku Venus. Nan ta leu fe otro. Ke si bo no komprondé e e sistema, ta bini clash. Anto si bo no ta madurá sufisiente ku no por handle clash ta bin divorsio. Divorsio, ok, e divorsio t'ei, pero e yunan ku t'ei ta bai sinti tur e dolónan. E yunan ta bai lanta frustrá. Ta bin problema di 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 scheiding, di boedel, ku tur e kosnan ku ta brua hende kompletamente ei. Awe ban ora pa matrimonio. Ban ora pa famia. Ban ora pa nos yunan ku tin ku lanta, ku tin ku bai goberná nos. M'a kumpra un bus, no? 100.000 florin. Spesial pa bai buska mucha den barionan ku no tin nada pa nan. Mi ta buska nan tur djadumingu, tur djabièrnè. Trese nan serka mi pa mi por lanta un generashon ku konosé Dios. E ta invershon, tende, asta gobièrnu, despensa gobièrnu, nan a ninga mi exoneracion di e belasting, pero mi di cu nan ta nada, si ta esaki ta e prijs cu mi tin cu paga pa yuda nos comunidad, mi ta paga e prijs. Mi ta paga e prijs. Tende, stima ta exigi sacrificio, stima ta exigi, mi sa cu bo ta comprende mi, e ta exigi cu bo tin un bay bo saco haci un tiki mas di loke cu bo mester haci. Ban ora pa e famia, den e nomber di Jesus. Vladimir. Señor Dios, nos ta yama Bo danki, nos ta alsa famianan di Kòrsou dilanti Bo trono. I Tata, nos ta resa pa Bo bendishoná kada kas, bendishoná kada hogar, bendishoná kada matrimonio, o Dios, kada mucha, o Dios. Nos ta deklará Bo bendishon ariba nan bida awenochi. Tata, tur palabra ku ta wòrdu lantá kontra famianan, nos ta kòrta nan poder den e nòmber di Hesus. Tur atake, tur trampa armá, tur lenga lantá awe, nos ta destruí nan poder i nan influensha den e nòmber di Hesus. I nos a deklará ku bo poder ta soberano, ku bo poder, o Dios, ta destruí tur lokual ku ta malu i ta trese lus, unidat, amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, mansedumbre i dominio propio den kas. Tata, ku kada un lo lanta, o Dios, den armonia i stimando otro i riba tur kos, ku temor pa Dios. Nos ta yama bo danki pa famianan, danki pa matrimonionan. Bendishoná nan kada un awenochi, ta mi orashon, den e nòmber di Hesus. Amèn. Aleluya! Awe nochi nos ta ban ora pa nos gobierno. Nos kier a pidi nos minister, nos kier a pidi nos parlamentario y nos kier a pidi señor Genoveva. Bin, ban, nos ta ban tene nos maki. Ami mes ta uni boso huntu. Bin aki. Señor Genoveva ta bai hasi oracion pa nos gobierno. E tene man di otro. E koke ta importante. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Tata, awe nochi nos tin e honor y privilegio pa bini dilanti di bo trono y nos ta yama bo danki, Señor Dios, cu nos lo no depende riba nos mes forsa, riba nos mes comprendemento, riba nos diploma, cu nos sabiduria, pero cu nos ta depende riba abo, o Dios. Awe nochi e prens di den laira nos ta corta su poder fe riba nos pais. Nos ta corta tur poder di doctrina falso, tur poder di conocemento falso, tur ego, tur focus riba nos mes, nos ta pone nos corona abao y nos ta bisa Dios nos tin mester di bo. Tata nos ta pidi bo pa bo bendiciona nos gobernantenan. Ku e palabra di Dios drenta den kas di gobernador, den konseho di minister, den parlamento, i tata ku kada hòmber i muhé ku nos a pone einan, ku abo, Señor Dios, toka nan kurason, pa nan por rekonosé ku nan no mester dependé riba nan mes forsa, pero ku nan tin mester di e Dios bibu di shelu, pa nan por goberná, Señor Dios. Tata laga nan konfesá ku nan lenga ku Dios ta Señor. Laga nan dobla nan rudia i rekonosé ku nan tin mester di Dios. Awe e spiritu di divishon ku ta riba nos pais, nos ta kòrta su poder mand'é den abismo. E spiritu di hostilidat, nos ta kòrta su poder. E spiritu ku ta bini pa hòrta, mata, destruí, awe nos ta kòrta su poder mand'é den abismo. I nos ta deklará Kòrsou un pais bendishoná. Nos ta deklará ku Kòrsou lo arepentí, pidi pordon na e Dios Haltísimo, bira bèk for di su kamindanan malbado i bini bèk na pianan di Hesus. Señor Hesus, nos ta deklará ku nos mester di Bo. Kristu Hesus ta Rei di Kòrsou. Kristu Hesus ta Doño di Kòrsou. Krustu Hesus ta Doño di nos almanan. Kristu Hesus, nos tin mester di Bo. Awe nos ta pidi Bo pordon pa nos mes, pa nos mayornan, nos antepasadonan ku a bira lomba for di Dios. Nos ta pidi Bo pordoná nos awe den e nòmber di Hesus. I Tata, nos ta deklará ata nos kurason aki. Transformá nos, kambia nos, o Dios. Nos ta arepentí, Señor Dios, i nos ta deklará ku nos mester di Abo. Tata, nos ta yama Bo danki pa lokual ku Abo ta bai bin hasi riba nos pais. Nos pais, Kòrsou, ta bendishoná. Kòrsou ta bendishoná. Kristu Hesus ta Rei di Kòrsou. Kristu Hesus ta Doño di Kòrsou. Kristu Hesus ta Doño di Kòrsou. Den e poderoso nòmber di Hesus. Amen, amen. Danki. Ok, nos ban strek nos man riba nos bandera. Nos por kita esaki. Nos ta ban strek nos man na nos bandera. Skucha bon. Nos himno, no, tin un par di palabra, no, inkreibel den dje. El a bisa laga nos ban gloria Kreador tur tempu i sin. Wow! Ki himno! Ki letra! Riba e pais aki, sinembargo, tin un, nos ta ban hasi orashon kontra e brueria. Hopi brueria riba e lugar aki. Hendenan ta paga pa bai skucha kos seka hende ku ta mas bruá ku nan. Uno, bo ta komende keme keme miles, poko di un mucha mi papia ku mi, e dia el a saka 6000 florin bai seka un hende ku ta mas bruá kuné. Pero en por duna 6000 florin na iglesia si. Bo sa ta komende keme kemendi? Pero nos ta bai tira e 6000 florin den un kopa brua nos mas tantu. Anto a resultá ku loke ku e señor a bis'é pa ke otro hende a resultá ta pa e mes, ku el a paga 6000 florin pa mara su mes. Ban hasi orashon kibra demoñonan di brueria. Ingrid. Gloria a Dios. Padre Santu, ke outoridat ku bo a duna nos komo bo yunan, den nòmber ku ta riba tur otro nòmber, e nòmber di nos Rei, Rei di reinan i Señor di señornan, Kristu Hesus di Nazaret. Nos ta binta kontra tur poder di skuridat, Señor, tur obra di bruheria, tur obra di okultismo, tur religionnan falsu, creencianan falsu, sectanan falsu, Señor, nos ta bin tur e poder, contra tur e poder di oscuridad, y nos ta ordena nan den nomber di Cristo Jesus pa bay for di e tera aki, pasobra e tera aki ta perece na e yunan di Dios, na e Dios Altisimo, na Cristo Jesus, y nos ta confesa cu nos boca cu tur rudia lo dobla aki na Corsou y tur lenga lo confesa cu Cristo Jesus ta Señor. Nos ta los, Señor, Bo palabra riba cada skina den nashon aki, o Dios. Nos ta los Bo palabra den cada hogar, cada oficina, cada oficina di gobernashon, Señor. O Señor, nos ta los Bo palabra, Señor. E palabra cu ta e principio y fin di tur creashon, den cada curason, cada alma, cada spiritu di homber y muher y hobennan di e nashon aki, Señor. Y Tata, nos ta Bo danki cu tur e fortaleza ei ta wordo basha abou, Señor. Tur muraya cu ta stroba Homber y muher a yega cerca bo ta basha bo awor aki, Señor. Tur cadena ka mara nos, nos ta deja cu awe tur e cadena ey ta kibra den nomber di Jesus. Maldicion di generacion, Señor, ka cay riba e nacion aki, ka cay riba homber y muhernan, ka cay riba generacion di famia. Awe nochi nos ta declara nan kibra, destrui den nomber di Jesus di Nazaret. Y nos ta deja pa medio di fe cu e nacion aki ta bendiciona, cu e nacion aki lo sirbi bo. Y hopi profecia worde declara riba e. pais aki, Señor. Ku for di Kòrsou lo sali muhé i hòmbernan ku lo prediká bo evangelio, lo sali muhé i hòmbernan ku lo ta mishonero ku bai rònt mundu i ku e hendenan di afó lo wòrdu atraé pa bin Kòrsou turístikamente, kreyentemente, hòmber i muhénan di Dios pa trese bendishon di e pais aki. Señor, no turistanan ku ta bin daña nos tera, ku ta bin mancha nos tera, pero turistanan ku ta bin yuda bendishoná nos tera. Den e nomber di Cristo Jesus, nos ta yama bo danki, Señor. Alabá sea Señor. Nos ta hasi orashon pa algu mas. Kòrsou no tin ku wòrdu, no tin ku atraé turista pasobra nos ta gay friendly. Esei ta esei ta e propaganda di mas malu ku nos pasa pa nos pais. Nos ta bendiendo nos pais ku un kos ku ta kontra di Dios su boluntat. Maldishon ta bin e ora ei. Skucha mi bon. Nos por bende nos por bende nos pais komo un pais di amor. Komo un pais kaminda hende ta bin sinta kanta i playa wòrdu inspirá pa skibi un buki, pa skibi un kantika, pa drecha nan matrimonio, pa bai hasi algu grandi riba nan pais. Dikon nos no por bende nos pais asina? Dikon nos por bend'é komo un paraiso? Dikon nos tin ku bend'é komo gay friendly? Ta kua grupo nos ke privilegiá? Ta maldishon! Ignoransia, arogansia. Mi tin nada kontra di tur gay. Gaynan por biba biba riba den nan kas. Pero nan no, nos no por hasi nos pais e friendly di abominashon kontra di Dios. Mi tin ku papia bèrdat, tòg? Nos no tin avenochi pa komplasé nu hende. I stende, skucha mi bon. Un ta insistí pa nanse gay. Ba nanse hòmber òf muhé, anto bo tin e posibilidat pa keda hòmber, bo tin e posibilidat pa keda muhé, anto bo tin e posibilidat pa disidí e koko bo ke bira. Ta bo ta skohe. Bo por skohe pa bon, bo por skohe pa malu. Si bo ke bo ta skohe pa sentimentu òf bo ta skohe pa e realidat. Fe ora bo a nase manera un hòmber ku tur kos na dje, bo yama hòmber. Fe ora un muhé ku tur bo kos na dje, bo yama muhé. No laga un hende bisa bo bon sa ken bo ta, esei ta sentimentu. Awe sentimentu por ta ariba, maña e por ta abou. Esei ta hendenan ku ta biba pa medio di wer, nan mester yudansa. Nos tin ku ora pa nan, nos no por odia nan. Nos tin ku stima nan. Den iglesia esei kaminda ta bin diferente, pero nan tin ku kambia. Meskos ku ami ku ta ta un fornikadó, bo sa ke ta fornikadó tòg? Un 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 hende ku no ta kasá, ku ta tin yen muhé, asina mi ta ta. Pero Dios, ora m'a drenta iglesia, Cristo a bin den mi kurason, bida a kambia. M'a bira for di un fornikashon te un santu. Ke mende komprondé mi bon. 31 aña kaba, bo tende? No ta un kos djayera. 31 aña pasá ku mi a konosé Dios, mi ta fiel na un muhé te awe. Ke mende si ami por, bo tambe por. Bisa si abo por, bisa hende banda di bo, bo tambe, e otro tambe por. Nos tur por. Ban hasi orashon pa nos por haña turistanan ku ta bini berdaderamente pa invertí, pa bendishoná, pa wòrdu inspirá i pa nos no hòrta nan tampoko ni atraká nan pasobra, skucha mi bon, gasta tur e plaka, evita nan bin anto mata nan, ta dies be mas mal propaganda. Ban ora pa bon turista, bon yu Kòrsou tambe. Nos ta kla pa esei, Gibi? Jesús. Despues ku tantu profeshonal asina kaba di hasié, mi ta bai inspirá. Señor mi Dios, mi ta pidi bo pone bo mannan santu riba Kòrsou. Señor mi Dios, mi ta pidi bo pa un bon Kòrsou. Señor mi Dios, por fabor, mi ta pidi bo pa atraé turista, pero pa turistanan pa bin hasi kosnan bon riba nos lugá. Señor mi Dios, mi ta pidi bo pone bo mannan riba yu di Kòrsou pa trata nos turistanan bon, pa stima nan, pasobra nos mester di nan tambe, Papa Dios. Señor nos Dios, mi ta pidi pa turistanan inspirativo bin Kòrsou. Señor mi Dios, mi ta pidi bo pa por fabor kita e pensamentu ku nos mester ta friendly pa e gaynan pa nos por ta un pais pa propagandá nos mes. Papa Dios, por fabor mi ta pidi bo, por fabor mi ta pidi bo, Papa Dios, nos tin hopi kos bunita pa ofresé pa nos turistanan pa bin Kòrsou. Kòrsou ta un paraiso, mi Dios. Kòrsou ta un paraiso. Nos tin tantu kos bunita pa ofresé, Papa Dios. Mi ta pidi bo den nòmber di Señor, Papa Dios, pa pone bo mannan santu riba nos, Papa Dios, i pa salba nos, pa kuida nos, pa kambia e komunidat aki, pa kambia e pais aki su pensamentu, Señor. Amèn nos ta bisa? Amèn. Ey! Ey, pa kuawa, bo tene? Sorry, bo ta eerste rij sintá mani mi. Shona, nos ora a yega. Mi kere yama i mi echt, echt, laga nos duna un fuerte aplauso na señor Marta i su kasá. Bin, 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 i Life Changer i henter e team bini pa nos apresiá nan i bendishoná nan. Tene kasá, subi e bai ariba kuné. Asina. Rumannan, nos ta ban bendishoná henter e tim. Danki pa a organisá e anochi aki. Mi sa ku bo sa hasi esfuerso grandi. Nos sa ku ora bo bisa orashon, hende no gusta. Si bo bisa show, konsierto, lo ta yen yen aki bou nan. Nos gusta entertainment, pero nos no ke entretené Dios. Nos ke pa hende entretené nos. Pero p'e danki p'e kurashi, laga nos ban strèk nos man i bendishoná. Señor, mi ta yama bo danki. Danki pa e inisiativa, danki pa Life Changers, danki pa famia Martha, ku bo ta bendishoná nan, protehá nan, kubri nan bou di bo sanger presioso. I Dios di gloria, ku awenochi nos por mira komo un anochi ku abo a risibí alabansa, bo a risibí adorashon, orashon a bai na laira, i abo no sa ku ta skucha. P'esei mi ta pidi bo protekshon divino riba e fundashon, i ku bo grasia maravioso keda riba nan bida, Den e poderoso nomber di Jesus i nos ta bisa amen. Amen. Ey, dis brasa dos tres hende bis'e mi tin ku stima bo shon. Tremendo anochi. Nos ker a djis gradisí. Nos ker a gradisí awenochi e team kompleto di Life Changers. Un danki sigur pa tur esnan ku a koperá pa hasi e evento aki posibel di Ban Hasi Orashon pa Kòrsou. Nos ke gradisí plataforma di DMO, nos ta gradisí Massive Production, nos ke gradisí DJ Ren, Rensley Simon, Argenis Huerta, Farley Lawrence, Radio Mas, Radio Hoyer, Z86, Radio Delta, Bingwak dot com, Programa di televishon Dun'e un Chèns, CBA Television, Morgan Online, Extra Digital, Mangusá Supermarket, Bon Bini Supermarket, Frankie's Chairs and Table Rental, Kas di Kultura. Tur esakinan a koperá i nos ta yama nan danki. Un fuerte aplauso pa tur ku a koperá p'e anochi aki tabata posibel. Laga nos tuma asiento un ratu pa nos por sera den orashon tambe. I nos tin algu spesial pa tur invitado tambe pendiente. Invitadonan tur keda pendiente, nos tin algu spesial pa boso, pa boso risibí algu ku ta na kaminda. Laga nos turba nos kabes un ratu di orashon pa nos por gradisí Dios pa e tremendo anochi aki i pa kompañá nos na kaminda pa kas. Bo atenshon, por fabor. Tata Santu, Dios di gloria, nos ta bini dilanti di bo trono ku un kurason di gratitut. Nos ke yama bo danki ku bo a permití nos awenochi di por tabata huntu den bo presensia i bo tambe a manifestá huntu ku nos akinan. Tata, nos ke pidi bo di bo forsa i balentia, Padre, pa bo por yuda nos awe i no laga solamente palabranan aki keda na amen i bunita palabra awenochi, pero ku e palabranan ku a bini awenochi por kai den bon tera, tera fértil, i krese bira algu den nos bida, toka nos bida i tin un influensia, kontagiá nos bida di un forma positivo. Pa di bèrdat nos por tin un komienso nobo den bida di kada un presente. Tata Sata, Tata Santu, nos ta pidi Bo awenochi pa Bo por kubri nos ku Bo sanger presioso, wara nos salida di aki i nos entrada na nos kasnan pa nos por yega sano i salvo. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta resa i nos tur ta bisa, Amèn. Danki, pasa un felis anochi. Nos ta un pueblo ku a pasa dor di hopi doló. Den tempu bon i malu nos tin ku mara huntu. Nos por diferencia pero sigui stima otro sí. Ora di problema na rudia nos tin ku bai nos mester siña ku un pueblo ku ta ora huntu lo Nos ta un pueblo cu asina tantu potencial. Oh, nos ta traha duru, buscando adelanto. Huntu nos por logra, si pone diferencia un banda. Sí, pa busca solucion, na rudia nos tin cu nos tin cu siña. Nos ta un pueblo ku a pasa dor di hopi doló. Den tempu bon i malu nos tin ku mara huntu. Nos por diferencia pero sigui stima otro sí. Ora di problema na rudia nos tin ku bai nos mester siña ku un pueblo ku ta ora huntu lo mara huntu. Un pueblo ku ta ora huntu lo keda huntu. Nos ta un pueblo ku asina tantu potensial. Oh, nos ta traha duru, buscando adelanto. Huntu nos por logra, si pone diferencia un banda. Sí, pa busca solucion, na rudia nos tin cu nos tin cu siña cu un pueblo cu ta.